Jadi malam nyoe, geutanyoe walaupun dalam suasana panas, seuuem. Ci neu seuuem nyoe, seuuem dua goe seuuem, meutamah seuuem. Seuuem ngon partai sigoe rôn, seuuem ngon keuadaan sigoe rôn. Neu nyang duek-duek i luwa payah pôt droe meulayeue. Nyang i luwa payah pôt droe, pulo nyang i dalam. Maka hadirin yang berbahagia, nyoe cit dalam keadaan seuuem, ya kan? Nyang peureulée peugah beuôk, nyoe keu masalah ukeue nyoe. Nyoe malam nyoe hana peugah politik nyoe, bék salah. Nyoe hana peugah soe tapiléh ukeue, nyoe hana peugah-peugah. Hana tajeuet peugah. Watée brat tapeugah hanteuk, hana teumeung woe. Teuma meunyoe jeuet peugah beuôk sagai keu suasana ukeue nyoe, nyang bék tamupaki. Sebab tanyoe na seurangan-seurangan nyang luar biasa. Nyoe teungoh inoe hai ka seurangan na nyang teuk watée uroe piléh, seurangan fajar ikheun. Seurangan teungoh malam, ibeudôh jak bagi péng. Nyoe ka mulai cit nyoe. Pat-pat teumpat, na nyang ka ibagi-bagi péng, nyang ka ijok péng, laju ipeukab bak gamba, nyoe bék tuwoe. Kan? Na nyang 50, na nyang 100, macam-macam lah. Nyang lôn keumeung peugah, bék gara-gara péng nyan tameuputôh-putôh syedara. Bék gara-gara péng tamupaki. Bék gara-gara péng tameuputôh-putôh agama, sampai tameucre-cre ngon agama. Nyoe cit peungaroh péng paleng hebat dalam keuhidupan. Gara-gara péng ureueng inong geutinggai lakoe. Gara-gara péng lakoe tinggai peurumoh. Gara-gara péng aneuk putôh ngon ayah. Gara-gara péng syedara ngon syedara tameuputôh-putôh. Saboh ceurita lôn keumeung peugah, ci neu peungaroh harta nyoe beuôk nyoe, nyoe untuk keu ukeue tanyoe bék sampai lagée nyan keujadian. Bék enteuk meunoe, nyoe teungku kadang geupeugah toh geuyue piléh, hana peugah yue piléh malam nyoe, toh nyang neupiléh, neupiléh. Tapi nyang bék neumeuputôh-putôh syedara. Saboh ceurita singkat. Masa Nabi Musa, nan deungoe mi? Di masa Nabi Musa, ka trok kipas angén. Hana eu gob ban tapeugah mantong trok laju. Bak meunan. Di masa Nabi Musa trok sidroe ureueng. Trok sidroe ureueng aneuk miet muda ijak bak Nabi Musa. Ikheun bak Nabi Musa lé aneuk muda nyan, "Musa, nyoe pat, neutem meungon ngon lôn." Aneuk muda nyan ipakat meungon ngon Nabi Musa. "Neutem meungon ngon lôn?" Geujaweueb lé Nabi Musa, "Ikah ka tem meungon ngon lôn?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Lôn, lôn jak keunoe Musa, cit lôn jak meungon ngon droeneuh." Geujaweueb lé Nabi Musa, "Meunyoe kah ka katem meungon ngon lôn, lôn leubeh-leubeh lom lôn tem meungon ngon kah. Tapi deungon syarat," kheun Nabi Musa. Itanyong lé aneuk muda nyan, "Peue syarat Musa?" Geujaweueb lé Nabi Musa, "Syarat jih ho nyang lôn jak kajak." Meunyoe ka ngon kon taseutôt ho nyang ijak kan? Meunyoe ka tameungon kon meunan biasa. Meunyoe ka ngon kon ka cinta, ikheun lé awak Malaysia kan? Nan teupat Malaysia. Lewat Telaga Tujoh blah nan. Ikheun lé awak Malaysia, "Demi cintaku padamu, ke mana pun aku ikut denganmu." Keunan ikheun lagu jameun. Ha, meunyoe ka cinta, ho nyang ijak tajak. Kheun Nabi Musa, "Ikah meunyoe ka kameungon ngon lôn, ho nyang lôn jak lôn kajak." Oh, jeuet Nabi, jeuet Musa. Meunyoe jeuet beuyak teuk. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Ma ho tajak?" "Hai, ho nyang lôn jak." Beudôh jak aneuk muda nyan ngon Nabi Musa. Watée beudôh jak, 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 jak ngon Nabi Musa, rupanya meunyoe bahasa geutanyoe ka poh 11 uroe. Watée ka poh 11 uroe, beudôh Nabi Musa geubloe ruti lhée boh. Ruti Arab. Ruti Arab nyan raya-raya jih. Aci neutanyong bak Teungku Haji nyang ka lheueh jak u Arab. Nyan ruti Arab, ruti tanyoe taboh nan ruti bantai, enteuk taeu meukeue bantai hanjeuet. Kheun sagai. Tapi ruti Arab, ku ruti u kan, ruti u Arab. Ah noe Teungku. Ah singkée panyang. Meunyoe tapeuduek bak aki pah teuôt. Ubé raya ruti nyan. Meunyoe tapajoh teungku nyoe teungoh su-uem, taboh susu, tapajoh mangat nyang ba ruti Arab. Teupông sang teupông gandom ipeugét. Watée ka leupie kreueh ruti nyan. Watée ka kreueh teungku meunyoe tacok ruti nyan tapoh aneuk miet, meunyoe kon meulinggai pansan. Bubé raya ruti Arab. Beudôh Nabi Musa geubloe teuk ruti lhée boh. Cok ruti lhée boh meunyoe basa geutanyoe pasoe lam plastik. Beudôh Nabi Musa geutijik plastik nyan. Geuba ruti nyan lhée boh ruti ngon aneuk muda nyan. Beudôh beurangkat, beurangkat, beurangkat Nabi Musa. Watée ka beurangkat Nabi Musa, rupanya trok bak binéh krueng. Krueng nyan luwah krueng nyan. Luwah krueng nyoe. Sehingga kheun Nabi Musa, "Hai, taduek ilée uroe ka jula." Watée duek rupanya kheun Nabi Musa tapajoh ruti nyoe ilée. Cok ruti Nabi Musa geujok keu aneuk muda nyan saboh. Nabi Musa saboh. Ruti lhée boh. Ya kan? Ruti lhée boh. Rupanya pajoh teuk ruti nyan. Teungoh-teungoh pajoh ruti nyan, beudôh Nabi Musa geukheun lé Nabi Musa, "Hai, lôn jak rhah muka bak binéh krueng beuôk beuh, su-uem that uroe nyoe." Beudôh Nabi Musa treun bak binéh krueng. Watée geutreun bak binéh krueng Nabi Musa geucok ié geurhah muka. Teungoh geurhah-rhah droe geuh Nabi Musa. Rupanya beudôh Nabi Musa geuék lom keunan. Watée geuduek sampéng aneuk muda nyan, geukalon teuk ruti nyang leubeh saboh teuk bunoe ka hana lé. Geutanyong lé Nabi Musa bak aneuk muda nyan, "Hai, ruti saboh teuk bunoe ho?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan. Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hom hana kutusoe." Geutanyong Nabi Musa, "Ruti saboh teuk nyang sampéng kah bunoe ho?" "Hana kutuho." "Soe pajoh?" "Hana kutusoe." Kan cit ka ingat-ingat lé, adak kuingat pih hana kutusoe. Hana itusoe pajoh ruti nyan. Seudangkan ruti nyan sampéng jih. Geukheun lé Nabi Musa, "Bit hana katusoe pajoh ruti nyoe?" "Bit." "Meunyoe bit hana katusoe soe pajoh ruti nyoe, meunyoe meunan beujak tabeurangkat." Ho tabeurangkat, talingkeue krueng blah radeh. Rupanya watée keuneuk lingkeue krueng, bot pih hana, jalo pih tan, rakét pih han. Kheun Nabi Musa, "Tanyoe taneuk jak taneuk lingkeue krueng, tapi bot hana, jalo tan, rakét han." Meunyoe meunan kheun Nabi Musa, "Pét mata." Geuyue pét mata lé Nabi Musa, bék bleuet-bleuet. Pét mata. Mat bak jaroe lôn, mat bak jaroe. Watée mat bak jaroe geuba teuk Nabi Musa ateueh ié geuba. Lewat krueng blah radeh. Kôb luwah krueng lewat. Watée ka lewat krueng blah radeh, geukheun lé Nabi Musa, "Bleuet." Blah ibleuet. Watée ipaleng u likot, rupanya krueng cukôp luwah teungku, jeuet jak ateueh ié. Nyan ban keuleubehan geubri lé Allah. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Masya Allah Musa, hayeue that-that Allah Taala. Tanyoe bandua ateueh ié jeuet tajak. Memang Allah Taala sangat kuasa. Allah sangat hebat Musa." Geutanyong lé Nabi Musa, "Ka patéh Allah hebat?" "Kupatéh." "Ka patéh Allah kuasa?" "Kupatéh." "Ka patéh Allah maha segala-galanya?" "Kupatéh." "Na saboh peurtanyaan," kheun Nabi Musa, "ci ka jaweueb." "Peue ata Musa?" "Ruti saboh teuk bunoe soe pajoh?" Seuôt aneuk muda nyan, "Hana kutusoe Musa." "Aci ka ingat-ingat." "Adak kuingat pih hana kutusoe." "I sampéng kah kupeuduek bunoe." "Ho Musa." "Adak i sampéng lôn pih hana kutuho ruti nyan." "Bit hana katuho?" "Bit." Kheun Nabi Musa, "Meunyoe bit hana katuho ruti nyan, boh jak lom." Jak beurangkat. Watée beurangkat-beurangkat trok bak binéh uteuen teungku. Watée trok bak binéh uteuen rupanya na kijang lam uteuen. Ibu tahu kijang? Kijang nyan meunyoe basa tanyoe peue, peulandok? Oh, kon kijang Innova, bék salah. Oh, lagée peulandok lah. Semacam nyan, kijang bahasa Indonesia. Geuhôi lé Nabi Musa kijang, kijang teungoh iplueng-plueng. "Kijang, keunoe." Ibeudôh kijang iplueng ukeue Nabi Musa. Watée iplueng kijang nyan ukeue Nabi Musa, geucok sikin lé Nabi Musa geusie kijang nyan. Watée lheueh geusie geucaéng, lheueh nyan geupeudeb apui geupanggang. Kulét jih geutumpôk lé Nabi Musa, tuleueng jih geutumpôk, lheueh pajoh geucok tuleueng-tuleueng geutumpôk. Geukheun lé Nabi Musa watée ka lheueh pajoh, "Wahai kijang, deungon izin Allah, udeb keulayi." Blak udeb lom. Udeb lagée thot kijang nyan, idong-dong inan bru iplueng lom. Tahe aneuk muda nyan, ikheun lé aneuk muda nyan, "Masya Allah, sangat luar biasa Allah Taala. Kijang nyang ka lheueh tapajoh bisa udeb keulayi. Memang Allah sangat luar biasa." Geukheun lé Nabi Musa bak aneuk muda nyan, "Ka patéh kah ki Allah Taala kuasa?" "Kupatéh." "Ka patéh Allah Taala maha segala-galanya?" "Kupatéh." "Ka patéh Allah Taala maha menghidupkan dan maha mematikan?" "Kupatéh," itu lé aneuk muda nyan. Saboh pertanyaan keu Nabi Musa. Ci ka jaweueb, "Ruti bunoe soe pajoh?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hana kutusoe, Musa." Ci ka ingat-ingat, "Adak kuingat pih hana kutusoe." "Bit hana kutusoe?" "Bit." "Ah, meunyoe bit ka, jak beurangkat lom." Beurangkat lom. Rupanya trok bak binéh bukét. Geucok tanoh lé Nabi Musa geubuliet-buliet. Geubuliet tanoh teungku ubé bola sipak raya. Ubé bola. Watée ka ubé bola raya, geukheun lé Nabi Musa bak tanoh nyan, "Wahai tanoh, deungon izin Allah, jeuet keu méuh." Watée geugusuk lé Nabi Musa, blak jeuet keu méuh, méuh murni teungku. Cukôp raya méuh ubé bola sipak. Geucok batée lé Nabi Musa, geupéh ateueh méuh nyan, puam geupéh. Rupanya méuh nyan teuplah lhée. Timang lhée boh bagi teuplah. Watée lhée boh bagi teuplah, geukheun lé Nabi Musa, "Méuh nyoe cok keu kah saboh bagi." "Keu lôn saboh bagi," kheun Nabi Musa. Rupanya leubeh saboh bagi kareuna lhée boh bagi. Itanyong lé aneuk muda nyan bak Nabi Musa, "Musa, jeuet tanyong?" "Jeuet." "Nyang saboh bagi nyan keu soe?" Geujaweueb lé Nabi Musa, "Nyang saboh bagi nyan keu ureuëng nyang pajoh ruti nyang hana tatusoe nyan." Itunyok jaroe lé aneuk muda nyan, "Musa, kée pajoh." "Lôn pajoh, Musa." Geukheun lé Nabi Musa, "Aci ka ingat-ingat lé, kadang kon." "Nyoe Musa, hana payah ingat lé, cit kée pajoh." Neu-eu bak harta meungaku lé ureuëng. Dumpeue jeuet sulet asai na harta meungaku ureuëng. Watée sidroe ureuëng di Alu Beurawe teungku maté, meunan meuninggai gasien teungku hana meutoh wali. Wali hana meutoh. Na wali deh di barat geujak teungku, ban troh keunoe u Langsa, iceurita lé gob, "Ho neujak?" "Bak si pulan meuninggai." "Ilôn wali ku sikeue jih." Ijaweueb laju lé ureuëng bak keudè, "Oh, meunyoe droeneuh wali ka paih that-that, na utang bak lôn 20 juta." Seuôt jih wali, wali jaoh. Ya kan? Tapi ban geupeugah, "Oh, keudè geuh dua boh pintoe bak lôn, 14 radeh dua boh pintoe bak si pulan. Tanoh blang geuh nyoe pat ata gobnyan 50 rante. Lampôh sawét geuh 12 hektar ata gobnyan." Geuseuôt, "Ih, kamoe wali kong that mantong." Rupanya teungku bak harta, imeungaku. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Musa, lôn pajoh." Geukheun lé Nabi Musa, "Beutôi kah pajoh?" "Beutôi." "Meunyoe beutôi kah pajoh," kheun Nabi Musa, "jangankan nyang ata saboh bagi nyoe, ata-ata lôn kujok keu kah." "Nyoe Musa, lôn pajoh." "Ah, meunyoe meunan ata-ata lôn kujok keu kah, tapi," kheun Nabi Musa, "deungon syarat." Neupeubeuet efek biu. "Deungon syarat," kheun Nabi Musa, "ata-ata lôn kujok keu kah, deungon syarat tanyoe putôh syedara dua teuh, putôh ngon jeuet, hana ngon lé dua teuh." Iteuôt lé aneuk muda nyan, "Jeuet, adak hana ngon pih jeuet." Ya, meunyoe bak harta jeuet putôh ngon. Rupanya kheun Nabi Musa, "Meunyoe meunan cok kah keudeh mandum." Beudôh Nabi Musa beurangkat. Meunan geubeurangkat Nabi Musa teungku hana treb lheueh nyan. Trok ju peurampok lhée droe. Lhée droe peurampok ineuk rampok aneuk muda nyan dan reuncana ineuk poh maté. Watée ineuk rampok aneuk muda nyan, ikheun lé aneuk muda nyan, "Wahai peurampok, keupeue reuncana keuneuk rampok lôn? Keuneuk cok méuh nyoe. Méuh nyoe adak hana ka rampok kubi, nyoe tabagi mantong, keupeue ka rampok-rampok? Awak kah lhée keu lôn sidroe, peuet, tabagi mantong méuh nyoe." Rupanya i peurampok nyan pih item gu peurampok awai jeuet musyawarah. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Hai, yoh galom tabagi méuh nyoe, uroe ka poh 1, ka jula, tapajoh bu ilée. Nyoe pat péng 150 nyoe basa geutanyoe, kajak bloe bu ilée sikaméng tapajoh, lheueh tapajoh bu-bu eunteuk taseumiké." Itanyong lé peurampok nyan lhée, "Soe bloe bu?" "Awak kah bloe." "Meunyoe kamoe jak, kah kaplueng." Geuseuôt, iseuôt lé aneuk muda nyan, "Bék kajak mandum. Kajak sidroe mantong, dua teuk kajaga lôn." Ipike peurampok nyoe, "Oh, nyoe beutôi cit." Icok ju péng 150 nyoe basa tanyoe, ijok bak ngon ni, ikheun bak ngon ni, "Jak mita bu sikaméng lé keudeh u Langsa." Ibeudôh ngon ijak aju jak mita bu sikaméng, meutinggai teuk dua teuk peurampok inan, lhée ngon aneuk muda nyan. Ikheun lé aneuk muda nyan bak peurampok nyang dua droe nyan, "Hai, méuh nyoe lhée boh bagi. Meunyoe tabagi peuet, payah taphok ata tanyoe beuôk-beuôk sapo tajok keu sijéh. Kan ka ubeuet lom. Meunyoe meunan bék tabagi peuet méuh nyoe, tabagi lhée teuk. Ikheun lé peurampok nyan, "Ma ngon kamoe sidroe teuk nyang jak bloe bu paki?" Iseuôt lé aneuk muda nyan, "Takroyok lhée-lhée tapoh maté. Meunyoe igisa keunoe teuk, ipuwoe bu, tacok bu-bu, tapoh jih. Tapoh maté keudeh." Rupanya peurampok nyan pih jeuet cit Teungku bak ipike ngat le hareuta bunoe. Rupanya di peurampok nyang jak bloe bu Teungku sira ijak, sira iseumike. Teuingat peurampok nyan, meunyoe méuh nyan bagi peuet, niet meureumpok. Tapi meunyoe sidroe teudub nan jai, kaya ijo teuh. Meunyoe meunan awaknyan lhée payah kupeuhabéh. Cara peuhabéh mudah that. Jinoe lheueh kubloe bu, kubloe racôn, beuôk kuboh lam bu, ngat maté mandum ngon ilét mai. Ibeudôh Teungku lheueh ibloe bu, icok racôn iboh lam bu, ipuwoe bu keunan. Meunan trok keunan awaknyan ka siap Teungku. Teungoh nyan meuyireupah teuk jih, ipoh maté Teungku. Maté ipoh peurampok bloe bu. Alheuh nyan ibeudôh awaknyan meupajoh teuk bu, mandum maté Teungku. Sehingga méuh nyan tinggai. Watée tinggai inan manyét ka teutiek, méuh ka tinggai, beudôh Nabi Musa neuhôi ureuëng mandum, neupeusapat ureuëng mandum, neukheun lé Nabi Musa, "Nyan kheueh ban cuntoh hareuta. Mupake kareuna hareuta, jeuet putôh ngon kareuna hareuta, jeuet putôh syedara kareuna hareuta, tameupoh-poh kareuna hareuta. Tapi bak tapike hareuta nyan taba maté, rupanya maté awaknyan hareuta tinggai keudroe." Nyan kalon, itulah satu contoh dunia kheun Nabi Musa. Meunyoe meunan nyoe nyang peureulée tanyoe peugah ukeue. Bék gara-gara péng 50 ribée Teungku tamupake. Di Jawa na keujadian, manyét ka lheueh seumiyueb payah kueh lom gara-gara hana paih partai kon partai nyan. Buet meubuet. Ha, tanyoe bék trok lé bak ayat nyan. Nya, jadi tapiléh laju ukeue, soe tapiléh Teungku? Neupiléh ureuëng nyang gét. Hai cit gét-gét mandum Teungku, teueu bak gamba lagak-lagak, amu tuju nyang gét akai. Nyang tem seumike keu agama, neueu ureuëng gampông nyang meunan pat neupeugah. Singoh adak teukeudi woe gampông tanyoe, na pat tacukéh. Meusi hai bi Teungku na pat tatarek bak ôn punyueng. Oh, janji awai. Ha, pun na reuncana hana bi, nyoe seb sigoe nyoe ka ék, ukeue, bék an kurusi, kurusi nyang kana, kamoe cok, kamoe péh bak jalan. Ha, meunan laju kan? Na pat tapeugah. Ha, jadi nyoe hinoe hana tatusoe yue piléh, utak jai empat pina. Pak kak nyang ka geu tulông. Teumaa kak. That le gamba kan? Ha, meunyoe nyoe hinoe. Mak, meunyoe masalah keudeh u Jakarta, soe tapiléh Teungku? Ha, na ureuëng trok hanya itu nyang bak Teungku, kan? Ha, u Jakarta presiden kali nyoe soe tapiléh Teungku? Iji tapiléh keu nyang gohlom tapiléh, nyang ka tapiléh cit ka lheueh tapiléh, peue tapiléh mat? Nyang ka lheueh geukheun kon piléh, nyang ka lheueh, nyang gohlom geupiléh biasa kan? Ah, nyoe mah na peugah lumbôi lôn. Ka. Ah. Soe nyang neupiléh, neupiléh ni. Ah, teutap lagée soe. Ilôn adak beurangkaki macam-macam lôn piléh, ilôn teutap lumbôi sa. Man Jokowi kon, Wahid ka lumbôi sa. Ah, bék pike Jokowi ni. Ka. Meunyoe meunan bék tamupake gara-gara nyan. Meunyoe meunan ka, malam nyoe inti cerita Isra dan Mi'raj. Isra dan Mi'raj nyoe menyangkut dengan keimanan. Po aneuk, eh? Hai, hai, halo, halo. Pakai main nyai nan, oh, man. Minah deh. Ka preman-preman droe keuh, meunyoe retak-retak kah peuet jeuet keu lawan lôn. Bék ruyah keuh. Hai kuat meuleueng yah keuh. Ha, bék meugantung-gantung nyan. Duek peugah nyan. Cok lheueh beusoe-beusoe nyan ba keudeh. Kah. Ha, cik, meuteungoh. Hana kumeudoa nyoe. Ulôn ubé nyang ka doa lôn geutueng lé Allah. Nyoe ikeue meuseujid. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi ngon beureukat buleuen Rajab, ya Allah, ngon beureukat Isra Mi'raj, nyoe beugöt nyoe, deungon beureukat Ka'bah Baitullah, ngon beureukat Nabi Muhammad, neubi, ya Allah, Tuhanku, bak malam nyoe, ya Allah, Tuhanku, keu aneuk miet nyoe beuteungeut mandum, ya Allah. Laén nyang tajeuet meudoa keu meuseujid na. Paih geutueng doa meuramah gob tu. Buka. Meunyoe meunan peristiwa Isra dan Mi'raj menyangkut dengan keimanan. Artinya meunoe, ureuëng nyang han patéh Isra Mi'raj, han patéh Quran. Ureuëng han patéh Quran kafé. Pakon? Na cerita dalam Al-Quran Isra Mi'raj, ayat nyang ibaca lé qari bunoe, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa." Maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa sampai ke Sidratul Muntaha. Jadi, cerita Isra Mi'raj menyangkut dengan keimanan. Bak watée cerita Isra Mi'raj, meubalek-balek ureuëng. Arti meubalek-balek ureuëng meunoe, kon ureuëng bak geudong balek-balek. Artinya meubalek ureuëng, na ureuëng nyang ka meuiman ban geudeungoe Isra Mi'raj, geutamong kafé keulai. Na ureuëng kafé ban deungoe Isra Mi'raj, geutamong Islam keulai. Na geutamong Islam dudoe. Nyan ban geubalek-balek lé Allah. Lagée saban that cerita meunoe Teungku. Nyang keujeuet peue nyang geupeugah lé Allah na hikmah. Hai, ban-ban nyoe kena kasus penembakan di Selandia Baru. Beudôh awak kafé itamong lam meuseujid. Itimbak ureuëng 50 droe maté ureuëng. 50 droe maté ureuëng Islam watée itimbak nyan. Lheueh itimbak nyan, tadeungoe beurita 350 droe ureuëng tamong Islam. Itimbak ureuëng Islam 50 droe, tapi ureuëng tamong Islam 350 droe. Malah azan berkumandang uroe nyoe di Selandia Baru, ubena ureuëng kafé, watée uroe Jumat, jak jaga ureuëng Islam dum. Nyan cukôp rayeuk hikmah galak. Ya kan? Berarti 50 droe geupeugét korban lé Allah Taala, 50 droe korban, rupanya ngat trok laén 350. Ya, meunyoe lagée nyoe cara kan tameulakée di Alue Beurawe teuka beumaté ureuëng meusiribée. Beuna keuh nyang jak timbak ureuëng di Alue Beurawe, ya Allah. Timbak. Tapi beu lagée nyan, maté ureuëng siribée, itamong kafé, itamong Islam, meulhèe jeuet kan? Apa masalah teuma asai hana roh lôn? Buka, itanyoe yo teuh, cit keu syeuruga yo teuh. Nah, itanyoe nyang galak teuh keu nuraka. Ya kan? Nah, neukalon, meunyoe meunan kasus peristiwa Isra dan Mi'raj menyangkut dengan keimanan. Ha, pakon han ipatéh lé ureuëng watée nyan? Sebab Nabi berangkat dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Jadi dari Masjidil Haram Mekah ke Masjidil Aqsa Palestina. Watée nyan kapai golom na, moto golom na, Honda golom na. Nabi simalam geujak. Hana mungken, hana mungken. Ureuëng laén biasa ngon unta jak, 3 buleuen jak. Meunyoe 3 buleuen jak, teuntée 3 buleuen woe, 6 buleuen. Nabi simalam, ék ipatéh lam ulée ureuëng. Maka meunyoe bak watée nyan ureuëng han ipatéh, mantong kita kategorikan wajar. Wajar. Wajar sang-sang, ya kan? Ureuëng han patéh watée nyan wajar. Tapi meunyoe uroe nyoe mantong takira nyan wajar, kon lé wajar, kurang ajar. Pakon? Watée nyan golom na ulama-ulama, golom na ureuëng ahli tafsir, walaupun na nabi, tapi mantong ureuëng nyoe-nyoe kon ngon nabi. Nyan, kalon kan? Satu contoh meunoe, Teungku. Lagée ureuëng han patéh. Jameun di Alue Beurawe nyoe na ureuëng han geupatéh haba ureuëng tuha nyang na di Alue Beurawe. Na teuingat haba ureuëng tuha di Alue Beurawe? Peue ta geukheun jameun lé ureuëng tuha Alue Beurawe? Aneuk, akan troh saboh watée, akan troh saboh masa. Uroe nyoe ka trok, peue ta geukheun lé ureuëng tuha jameun? Apui lam taloe, ié lam beusoe. Ya, ka na kheun jameun kan? Apui lam taloe, ié lam, nyoe jameun ék ipatéh lé ureuëng. Hana soe patéh apui lam taloe. Pakon? Karena golom geu-eu taloe nyang lagée nyoe. Jameun cit taloe tapéh sagai. Cok tapéh puta-puta, boh ié puta-puta, peugah keu taloe. Ma meunyoe apui lam taloe, meututong di taloe. Ié lam beusoe, hana geu-eu beusoe lagée beusoe lawét nyoe na beusoe ruhueng. Jameun nyang na cit beusoe ren, kiban tamong ié lam beusoe ren. Maka han geupatéh. Teuma meunyoe uroe nyoe ureuëng han patéh apui lam taloe, kon pungo ureuëng. Na ureuëng lam kawan nyang han patéh apui lam taloe? Ah, keunoe jak lam peuramah listrik sigoe. Nyoe keuriting ôk teuh. Nyan neukalon. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ata jameun sang-sang wajar yoh jameun han geupatéh, tapi uroe nyoe hana mungken. Lagée cerita meunoe, Teungku. Nabi simalam beurangkat dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa, Palestina. Jameun golom na Honda, golom na moto. Sang-sang han ipatéh lé ureuëng. Lagée contoh meunoe, Teungku, tapeugét perbandingan. Hai, Nabi geuhijrah dari Meukah u Madinah. Nabi beurangkat dari Meukah u Madinah 12 uroe jameun. Ngon peue geujak? Ngon unta. 12 uroe. Sampai Nabi neupiôh di Quba, Nabi neubangun Masjid Quba. Meuseujid Quba. Ya, Meuseujid Quba. Teuma meunoe, man bagaih that lagée Teungku lheueh meuseujid, Nabi peugét meuseujid jameun kon lagée tanyoe peugét, dang tacor taikat bata. Jameun mantong geucok peuleupeuk kurma geugleng-gleng, mantong asai ka meuhi meuseujid ka jeuet. Ya, meunan. Maka hana treb. 12 uroe dari Meukah keu Madinah jameun. Uroe nyoe 8 jeuem. 8 jeuem ka lheueh lôn tuan ék moto dari Meukah Madinah 8 jeuem iplueng moto. Jadi, ya Arab ngon meunoe. Ban taék moto ya Arab. Iteugon gas, ku meunoe iteugon gas, bung, iteugon gas. Taeu teuk bak emper, 130, ka keu 130 ju. 130, ku, hana ipeuleueh-peuleueh 130. Meunyoe ka hék bacut siap, ibeuet gaki ku siap, barô itreun 100. Iteugon lom, bung, meusiteungoh jeuem ju 130. Nyan ban, kok teuga-teuga ipeuplueng moto ya Arab. Dan di Arab hana ragu tanyoe ék moto. Meusi teukeudi supir teungoh iba moto teungeut, i Teungku teungeut, ya, han yo teurot lam lueng dan han rot lam lueng. Nyan ban carông iba moto ya Arab. Han rot lam lueng, nan teukon han rot lam lueng. Hana lueng ban rot. Ya Arab, beulah rat déh gunong, beulah rat noe gunong, iplueng ju moto teungeut, ya teu gunong ék. Oh, pané lueng ma, kan? Kecuali tanyoe di Aceh, ngon kui tanyoe di Aceh ban tateugon gas, bu, 120. Hana musibah tiang listrik, irim. Pakon tutu. Tutu bak tanyoe leubeh manyang tutu ngon jalan. Nyang bak tutu moto mandum igrôp. Han tateumeung rem, kutum, ya, péng krik i dalam habéh meuruwah. 120, iek rem, kaméng ikeue. Iek cret, leumo ikeue. Iek ureuëng ba leumo ikeue. RBT ikeue. Nyan ban tanyoe. Oh, takheun tateumeung peuplueng 120, meunyoe seumpat teungeut, masya Allah. Siap teupet mata, hana meucéh 5 minét. Siminét teupet mata, 120 iplueng moto, siap teupet mata, bung lam lueng, ban jaga lam kubu. Jaroe meuraba-raba lom supir. Tanyong lé malaikat, "Peue meuraba-raba?" Kheun supir, "Rukok lôn ho." Kheun malaikat, "Kutumbok, han lé keupiah keuh." Rukok lam kubu, katanya. Rupanya Teungku uroe nyoe 8 jeuem. 8 jeuem Meukah, 8 jeuem berarti dari, meunyoe dari Aceh nyoe, dari Banda Aceh keunoe Langsa lah. Ya kan? Berarti Banda Aceh Langsa malam iplueng moto 8 jeuem. Berarti nan jauh. Aci neu jameun 12 uroe. Uroe nyoe hana trok siuroe. Ah, hana perjalanan. Ya kan? Lagée ureuëng Alue Beurawe jameun jak u Banda Aceh. Jak ngon geurita apui, na teuingat na? Na teuingat na? Pajan teuingat droeneuh meugeurita apui, lahé droeneuh hana lé geurita apui. Geurita apui jameun na lagée nan, geuritan apui geukheun, kon geurita apui, geuritan apui. Memang ngon apui jameun. Peuék kayée bak bangka u dalam, siap geupeudeb kayée, peuhu apui dalam. Jadi geurita apui jameun ngon apui ju. Maka ureuëng treun geurita apui jameun tai geutreun tutong ija krong. Iluweue beukah. Meunyan-nyan iluweue tutong ka iluweue luwa mantong, ban geuwoe rumoh, lulu kolor tutong. Nyan ban geurita apui jameun. Hana patéh ci neuwoe neutanyong bak nek nyang ka meulinggai nyoe bukon. Geurita apui jameun ban iplueng ideh Kuala Simpang itamong keunoe Langsa, nan tuho itamong, kudeh u Kuala jak. Nyoe kilometer. Maka nyan kilometer uroe jih nyan na ulée geurita apui nyan, ubeuet lôn, ka teuingat lôn, mantong na ulée geurita apui nyan di kilometer. Nyang keunan itamong. Ureuëng Alue Beurawe jameun watée geuneuk ék geurita apui, malam bungkôh kulah bu geuneuk jak Banda Aceh. Beudôh jak preh teuk, kudeh jak lé kilometer. Kudeh woe lam bangka nyan, lingkeue bangka-bangka nyan, jak preh geurita apui. Geurita apui jameun Teungku tawadhu. Nan tuoh tawadhu, meureundah diri geurita apui jameun. Watée jak imeusu meunoe geurita apui jameun. Ék coh, ék coh, ék coh, ék coh, ék coh. Ut! Ék coh, ék coh. Ipeugah ék coh jak, padahai Banda jak. Ha. Ut! Ék coh, ék coh, ék coh. Ut! Ék coh, ék coh, ék coh. Troh keunan u daerah Sungai Raya, inan ka piôh inan. Dang preh ureuëng lom wateuh deh geutreun. Jadi inan sikhan uroe idong geurita apui. Ka sikhan uroe beurangkat lom. Ék coh, ék coh, ék coh. Ut! Ék coh, ék coh, ék coh. Ut! Trok keudeh Widi, ideh Widi dang teuka teuk. Ha. Nyan 3 uroe 3 malam barô trok Banda Aceh. Nyan eu jameun. Jameun 3 uroe 3 malam u Banda Aceh. Uroe nyoe hana trok meusiuroe pih kan? Meunyoe malam tabeurangkat, poh 12, soe aneuk la ilaha illallah. Hana mustajabah doa ku malam nyoe. Homai. Neucok, neucok. Lam kulah na teumpom lagèe keujadian barô. Oh, teumpom ju lam kulah ngai tamong lam koran lom. Kai lé. Ho ka trok cerita. Meunyoe meunan, peristiwa Isra dan Mi'raj adalah peristiwa menyangkut dengan keimanan. Watèe geupeuiman ureueng lé Allah, Teungku, dalam 1 menit. Ka saboh. Bèk lam kulah, Kak, bèk lam kulah. Neumat mantong, neumat mantong. Oh, na peue kulah blah radeh jauh. Kak. Hana deungoe lé. Peue droeneuh mata teuh aneuk miet. Peristiwa Isra dan Mi'raj menyangkut dengan keimanan. Na ureueng watèe geupeuiman lé Allah dalam 1 menit. Tapi na ureueng nyang paleng yo teuh dalam udép geutanyoe, geucabot iman dalam 1, nyan nyang yo teuh geucabot iman. Na ureueng lam siminét geupeuiman lé Allah. Nyoe model ureueng-ureueng bahagia, Teungku. Satu contoh. Hai. Sidroe ureueng inong kaphé. Tinggai lam nanggroe kaphé. Geumeukawen ngon kaphé. Ma ngon yah geuh kaphé. Ban saboh keuturonan kaphé. Lam nanggroe kaphé tinggai. Rupanya dudoe mumè geuh. Watèe mumè lahé aneuk kaphé. Aneuk nyan rupanya rayeuk, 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 rayeuk. Umu 1 thon keu 2 thon, sampoe umu keu 80 thon. Watèe 80 thon udép dalam keuadaan kaphé, bak watèe keuneuk maté roh meukheun, "La ilaha illallah." Peue ata janji Nabi keu ureueng nyan, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Soe mantong nyang akhé daripada udép meureumpok kheun kalam la ilaha illallah, dakhalal jannah, tamong syuru. Kok bahagia udép? Cukup bahagia udép. Meulayeue manyak céh bak kaphé, Teungku, lahé kon kaphé, watèe maté meuteumeung kheun la ilaha illallah. Asoe syeuruga abadan abadi, hana teubiet-teubiet lé lam syeuruga. Masya Allah, cukup bahagia udép. Nyang yo teuh nyang keu lagèe tanyoe. Ma teuh Islam, yah teuh Islam, lahé geupeugilho tanoh, tanyoe geuazan bak punyueng. Meunan rayeuk boh musabah na putôh ka 15 boh. Meuseujid ka lhèe goe gantoe pondasi. Tanyoe dumpeue lam Islam, watèe maté Teungku rupanya ka na doa teutiek lam tika. Beudôh Teungku Imum geujak peuratéb. La ilaha illallah. Teuhah babah teusét lidah, teubiet su ak. Geutôi Teungku Imum peue ak ma keu ak. La ilaha illallah. Geukheun Teungku Imum, jadeh maté peue han. Rupanya nyang abéh yo teuh watèe maté nyan iteubiet su nyang terakhir. Bukan la ilaha illallah. Peue cit? Ata kaphé kheun haleluya. Plak maté teuh. Naudzubillah, abadan abadi finnar. Hana teubiet-teubiet lam nura. Apa penyebabnya? Pakon sampai kreueh lidah? Penyebab kreueh lidah watèe maté le. Nyang pertama, dosa ngon ma ngon yah teuh. Keu ma teuh peue nyang teusuet takheun. Keu ayah teuh peue nyang teusuet takheun. Bak watèe maté Teungku geupeukreueh lidah lé Allah. Aleuh nyan gara-gara geutanyoe taupat-upat ulama lom. Tanyoe ureueng Aceh uroe nyoe lheueh kiban ka udép. Tapeugah keu ulama sayang. Tapi watèe geupakat lé ulama han tatem. Aleuh nyan watèe ulama ka geuneuk jak ho laén ban tapike-pike hana paih tanyoe tateunak ulama. Contoh tanyoe ci neu ureueng Aceh. Ulama tapeugah sayang, tatueng han. Ureueng Aceh han geutueng ulama, han patéh. Nyang keujeuet Aceh nyoe lagèe nyoe geupeugah lé Allah, ureueng han tueng ulama. Peugah teuh nanggroe Aceh, nanggroe ulama, nanggroe syuhada, ék leubo teuh jameun nyoe. Uroe nyoe kon ku. Pakon lôn peugah kon, ci neu tanyoe han tatueng ulama. Uroe jih watèe geuneuk ék caleg, watèe ék keu calon gubernur di Banda Aceh, soe ék watèe nyan? Irwandi ngon soe ék? Na teuingat? Ngon Abi Lampisang. Abi Lampisang pimpinan dayah, Abi Lampisang ulama. Tapi watèe geuék ulama, itueng lé ureueng. Itueng. Han, hana ipiléh Abi Lampisang. Na ureueng kheun, hana cocok Abi Lampisang keunan. Ho geujak. Ho cit geujak Abi Lampisang cocok, Lampisang. Han itueng ulama. Ci neueu lom. Indonesia lagèe nyan cit. Hai, awai uroe jih masa almarhum Zainuddin MZ pernah mencalonkan diri ke presiden. Han ipiléh lé ureueng nyoe kan? Han itueng kan? Ha, ni peue cit peugah cinta keu ulama? Di Bireuen, di Bireuen Tusop. Tusop jamaah ahli Sirul Mubtadin, ukôb jai jamaah Tusop. Watèe peumilihan bupati geuék Tusop keu bupati Bireuen, han itueng Tusop Teungku. Gara-gara ngon péng 100 ribèe, talo Tusop Teungku. Neueu gara-gara péng. Meunyoe meunan babah ureueng Aceh peugah ulama, tapi nyang hakikat péng. Hana han itueng ulama. Nyang keujeuet kèh Teungku, hai patéh, han itueng Teungku. Kuteupeue han itueng. Nyan, akai ureueng Aceh. Baroesa gara-gara ulama jiundang lé Jokowi jak keudeh u Jakarta. Na gara-gara Waled Nu peugah haba di Jakarta. Uroe nyoe dum jiupat Waled Nu, ikheun keu Waled Nu. Ah watèe seumeubeuet Waled Nu jak, tapi ah watèe meulikot Waled Nu meuupat. Leubeh-leubeh uroe nyoe meuupat, meuupat nasional. Na tuah meuupat nasional. Jameun hana brat upat. Ureueng Alue Beurawe meuupat jameun meusi lhèe geumeuupat. Keu lhèe sagai bak geuduek nyan. Pak Geuchik teungoh beulah. Hana untuk oleh ka geuchik nyan. Tak le ka pula. Nyang keu lhèe keu sagai. Lhèe hana meunyebar ban saboh nyan. Uroe nyoe meuupat bak Facebook meuupat. Meujuta ureueng. Bak Facebook nyan peuék laju bui teupeue mandum keudeh. Asai na gamba-gamba ulama hana paih peuék laju bak Facebook. Meuupat bak Facebook. Meunyoe maté teuh pat talakèe meu'ah. Meusi neuupat, neuupat keu lôn bak Facebook, ikèe maté mama ku han kupeumeu'ah, daleh pih ma ku ka maté. Uma droeneuh Teungku, peue cit neupeugah droeneuh ureueng peumeu'ah rayeuk that pahala, Nabi geupeumeu'ah ureueng, man droeneuh pakon hana peumeu'ah? Han kupeumeu'ah meunyoe ka lakèe meu'ah bak Facebook. Makiban cit barô neupeumeu'ah, payah jak u rumoh lakèe meu'ah. Ideh rumoh dah peugah urusan. Jak u rumoh lôn lakèe meu'ah. Ha, kiban cara barô kupeumeu'ah, kadang lôn lakèe moto-moto saboh barô kupeumeu'ah. Nyang keujeuet bèk mudah-mudah that taupat ulama, taupat teungku-teungku nyoe. Asai bèk-bèk ureueng nyoe cit ka bak Facebook mandum, nyang bak Facebook macam daeu na. Na pajoh khauri meuramin bak Facebook, ureueng khauri bak Facebook, hana ka dupu-dupu bak Facebook. Udép geutanyoe cukôp yo tu. Itanyoe uroe nyoe teuh lôn pike lôn peureuséh that udép ngon malaikat Mungkar Nangkir na. Ka Mungkar Nangkir, Ratib Akid. Malaikat Ratib Akid ka wie uneun kan? Nyoe wak bahô uneun, bak bahô wie malaikat nyoe meunoe hai pasang kamera. Oh, nyang tajak kamera lé malaikat. Jadi peue nyang tapeugah lam donya singoh na kamera ideh di akhirat. Udép tanyoe nyang keu lagèe nyan lawét nyoe. Nyoe cit ureueng lam kamera saja, ku ilho tanyoe. Siap pula kali kirém joh laén. Uroe jih kan na ureueng poto jameun poto. Jameun kan poto kheun Kodak. Na teuingat na? Ureueng Kodak jameun geucok nyan poto nyang tustel geulhah bak takue. Watèe geulhah bak takue geucok i tangen geujak geuwéng i tangen, geujak lam gampông. Cua cui, cua cui, poto, Kodak, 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 Kodak. Geuseuôt sidroe ureueng inong, tukang Kodak. Keunoe neujak siat, neukodak aneuk lôn siat. Meunan geutreun ka, pat aneuk miet, bèk lé beuh neupreh siat lôn jak seutôt aneuk miet, dang jak seutôt lé. Jak seutôt aneuk miet teungoh jeuem, di awak Kodak habéh rukok ka dua ba. Meuteumé aneuk miet geukheun lôn seumanoe lé beu. Jak seumanoe sang-sang deuh lam Kodak ureueng ka lheueh seumanoe. Oh lheueh geuseumanoe geujak seutôt bajèe, bajèe barô, bajèe barô uroe raya uroe nyan. Hana meutuho piléh, kadang uroe raya sigoe teuk. Dan geuseutôt bajèe barô nyan, lheueh geupeusok bajèe-bajèe, geucok geuseugot ôk. Nyan ureueng Kodak jameun geuboh beudak. Lheueh geuboh beudak teuingat mai, alah bèk jih mantong bah kudong lôn-lôn. Geukheun bak tukang Kodak, neupreh lé siat beuh, lôn Kodak lôn-lôn, lak manoe lé, ka lom. Di awak Kodak ka peuet bak habéh rukok. Lheueh geumanoe-manoe dumpeue ka siap. Ci neueu cara Kodak jameun. Nyang droe-droe nyang na HP malam nyoe jaga beugöt. Jameun ureueng Kodak meunoe hai geudong. Nyan. Watèe geudong ka lheueh geudong geukheun lé tukang Kodak, ci dong beurapat, beurapat. Lheueh geupeurapat geudong nyan. Geumat Kodak jameun geuatrét. Geuatrét. Na nyang bak geuatrét-atrét nyan ka lam lueng rot geuh. Satu, keunoe kalon, keunoe kalon. Satu, dua, tiga. Trap geukodak. Ban geukalon, mata teupet. Geukheun, oh, mata teupet. Ulang, ulang, ulang. Ulang, ulang. Keunoe kalon, keunoe kalon, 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 keunoe beuh. Satu keunoe dek, keunoe. Jak peurapat lom. Meunyoe tanyoe agam dong, meunyoe singét tupi, geupupah tupi, tupi singét. Geupupah tupi lé ureueng Kodak. Satu, dua, tiga. Tiga, prak, watée hu lampu plak teupet mata. Ih, ka teupet mata lom. Ulang, ulang, ulang. Lhée goe peuet goe geuulang. Keupeue? Ban geu-eu nyoe nyang gét. Artinya nyang gét nyan nyang geucok geucuci, nyan nyang tapeugét keu poto tapeuduek bak bintéh. Apa artinya? Nyang tapakai hasil nyang terbaik nyang tapakai, kan ya? Ya, meunan. Uroe nyoe na lagée nyan ureuëng poto? Hana, Teungku. Maka kamoe teungku-teungku kok jra, cukôp yo tapajoh khauri. Maka sampai lôn peugah bak panitia mangat tapajoh khauri bak warong daripada i rumoh. Pakon? Keu bak poto-poto, Teungku. Teungoh tapajoh bu na ureuëng rak likot, ideh geubuka ija pintoe geulum teungku tret geupoto. Itanyoe si manok labah tu. Ipeuék bak Facebook. Teuhah haba teungku meunoe si manok bak sidroe. Mampuhi tu. Ha. Maka nyan salah. Nyang keujeuet droeneuh nyang poto-poto malam nyoe. Ha, nyan lheueh neupoto jak peuleumah bak lôn lé. Nyoe jeuet peuék teungku barô jeuet. Meuhana hareuem peuék. Meunyoe hana patéh neu-eu nyoe treb-treb singoh reuloh keudroe HP nyan. Ka. Peue ka cerita lé, nyoe ka geutak gura malam nyoe. Nyoe lôn peuwét-wét cerita ngat seungab aneuk miet lé na teuka julai nyoe dah peugah. Ka, muwoe lom keu cerita Isra dan Mi'raj. Ci neu-eu bunoe nyoe. Desya gara-gara kreueh lidah, gara-gara mupake ngon ureuëng chik, gara-gara teunak ulama, gara-gara pajoh hareuem, le that penyebab-penyebab sehingga watée maté geupeukreueh lidah lé Allah. Ya, nyang yo teuh. Nyoe yo teuh geutanyoe geucabot iman dalam 1 menit. Tapi na ureuëng lom nyang geupeuiman lé Allah watée Isra Mi'raj. Ci neu-eu beuh geupeuiman ureuëng dalam 1 menit. Watée Nabi teungoh geucerita Isra Mi'raj, cerita ék u langét, rupanya watée nyan na ureuëng teungku, ureuëng kafé lam kawan nyan. Iduek ideungoe lé kafé nyan. Watée ideungoe Nabi cerita teungku, rupanya meunyoe bahasa geutanyoe han ilôb lam ulée. Secara logika, hana mungken Nabi geubeurangkat dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa sampai ék u langét, sehingga geuwoe keulayi Nabi dalam waktu yang singkat. Rupanya di kafé nyan hana yakini. Teungoh iduek-duek tinggai kafé nyan nyang ka kon. Ibeudôh kafé nyan bruh meuyak woe teuk. Nabi teungoh geucerita, meusti Nabi teungoh cerita lagée nyoe, ureuëng ka lagée nyoe ramé-ramé. Rupanya kafé nyan hana itamong lam ulée, beudôh yak woe. Watée beudôh yak woe nyan, Allah Taala geupeugét keu kafé nyan watée geuneuk peuiman. Sira iwoe nyan rupanya kafé nyan hawa ineuk pajoh si cicém. Hawa ineuk pajoh si cicém. Watée hawa ineuk pajoh si cicém, rupanya hawa that-that. Sira iwoe, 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 watée iwoe meureumpok ureuëng meukat si cicém, meukat cicém. Supo aneuk miet. Ya. Po 12 baru jeuet tadang marah. Ho mak nyan? Ha, hana mak nyan? Neucok mihai siat. Ya. Ka. Ureuëng bunoe kan? Ureuëng kafé bunoe rupanya watée han geupatéh haba Nabi Isra Mi'raj, watée teungoh geuwoe nyan hawa geukeu si cicém. Rupanya trok sikhat rauh teungku na ureuëng meukat cicém. Geubloe cicém saboh lam rayeuk. Meunyoe bahasa tanyoe Aceh, cicém ara lah, lagée iték nyan kan. Geubloe ju cicém nyan saboh. Trok u rumoh geukheun bak peurumoh geuh, "Hai, kapéh asam ka tagun si cicém, cukôp brat hawa, ku hana kuteukeun hawa that keu si cicém." Geubeudôh gobnyan geucok sikin brah geu si cicém. Geutiek cicém inan. Rupanya cicém teungoh meukeurupuk-keurupuk teungku. Teungoh meukeurupuk-keurupuk. Beudôh peurumoh gobnyan geujak cok asam geungoh geupéh asam. Watée nyan meuseuuem teuk, seuuem badan. Watée seuuem that-that teungku han ék geutheun lé ureuëng kafé nyan. Geubeudôh meugeujak di bak mon. Trok bak mon geusuet bajée, geusuet siluweue teulhon geuh, meusineuk beuneung tan bak tuboh, jak manoe seuuem tan akhé geuteut. Rupanya geubeudôh geucrông ié. Watée geucrông ié meusireuk, blom rhot lam mon. Nyan, nyan lam kitab Manakib geupeugah. Nyan lôn peugah nan-nan kitab, kadang bék eunteuk neupiké sulet lôn. Watée rhot lam mon ureuëng nyan, blom rhot lam mon, rupanya teungku gobnyan teumbos bak donya laén. Man geutanyoe lé ureuëng na donya laén miyueb teungku? Na. Itanyoe uroe nyoe padum boh donya ka udeb? Nyoe tanyoe nyoe padum boh donya udeb? Hana tudong. Dua boh donya tanyoe. Donya nyoe saboh, donya nyata saboh, donya maya saboh. Ya kan? Nyang malam nyoe dua boh donya udeb. Na ureuëng malam nyoe kan geujak bak dakwah, tapi lam dunia maya udeb, tulak lé watée gatrek lé miyueb. Sampai ngui uneuen. Nyang keu nyan buet sampai habéh dakwah hana meudeungoe. Maka lam dunia maya udeb. Ka, ci neukalon. Ureuëng bunoe rhot bak lapéh bumoe keudua. Seudangkan langét tujoh lapéh geupeugah lé Allah. Langét tujoh lapéh. Watée Nabi geu-Isra dan Mi'raj, ban tujoh lapéh langét nyan, Nabi meureumpok ngon nabi laén. Nabi Adam, Nabi Isa, Nabi Musa, Nabi Idris, Nabi Yusuf, Nabi Harun, trok bak meureumpok ngon Nabi Ibrahim dan meureumpok malaikat-malaikat nyang laén. Meunyoe meunan ci neukalon, langét tujoh lapéh geupeugah lé Allah na ureuëng. Meunyoe meunan bumoe pih ban tujoh lapéh na ureuëng. Ci neueu hikmah nyang tujoh-tujoh geupeugah lé Allah nyoe nyang luar biasa. Langét tujoh lapéh, lôn ulang lom. Bumoe tujoh lapéh, uroe padum uroe peugah Tuhan? Tujoh uroe. Maka uroe tujoh uroe. Bak uroe keutujoh geuboh Jumat, ci neueu keuleubehan tujoh-tujoh. Alheuh nyan laôt lam donya nyoe tujoh boh laôt nyang teukeunal. Teumasok di antaranya Sungai Nil saboh dan Laôt Mirah na lom saboh, na lom limong boh teuk, tujoh boh laôt nyang teukeunal. Nyoe keuleubehan bak tujoh-tujoh. Ci neukalon. Quran 30 juz. 30 juz meuwoe keu Fatihah. Fatihah tujoh boh ayat geupeugah lé Allah. Alheuh nyan dalam Al-Quran na ayat tujoh. Lam Al-Quran na ceurita aulia, aulia tujoh bak surat Kahfi lam Quran. Tujoh cit. Lam seumayang nyang beugét tajaga anggota tujoh watée sujud. Dua jaroe, dua teuôt, dua gaki, tamah dhoe teusaboh. Meunyoe hana paih anggota tujoh tajaga, ipreh lé nuraka, nuraka tujoh. Nuraka pih tujoh, keuleubehan tujoh. Le keuleubehan tujoh-tujoh geupeugah lé Allah. Ci neueu lom keuleubehan nyang tujoh-tujoh nyoe. Meunyoe meunan anggota tujoh beugét tajaga, bék ipreh lé nuraka tujoh. Nyoe keuleubehan bak tujoh-tujoh. Alheuh nyan di Aceh, teumasok di Aceh Teungku na guha di Laweueng, guha tujoh nyang teukeunal di Aceh. Guha pih guha tujoh nyoe. Ureuëng tamong peulisi, tamong teuntra, pangkat nyang paleng manyang Teungku tujoh neuk bintang, tujoh cit neukalon. Ubat sakét ulée nyang pernah teukeunal di Indonesia bintang tujoh Teungku. Tujoh cit. Pancuri nyang pernah teukeunal inoe di Alu Beurawe pancuri tujoh. Meusi tatamah sidroe teuk ngat lapan han paih Teungku cit pancuri tujoh. Alheuh nyan nyang gura lom trok bak burông, burông tujoh neukalon. Ya kan? Pemain bola yang terkenal di dunia, Cristiano Ronaldo, leumboi tujoh cit Teungku. Ha, neueu tujoh, tujoh. Tajak seumeumbo bak ureuëng, tujoh uroe, tujoh bak keutujoh ipeuleueh seumeumbo. Atawa ipeusa dua, sa, dua, lhée, peuet, limong, nam, tujoh bak keutujoh cit neukalon. Ha, le tujoh-tujoh Teungku. Nyang laén tamah jok keudroe, ilong nan sagai. Meunyoe meunan, ureuëng bunoe keunan, ureuëng lôn ceurita bunoe, nyang geumanoe bunoe rhot lam mon, geupeurhot lé Allah bak lapéh bumoe keudua. Nyan, cukôp lhok lapéh bumoe keudua. Geuseuôt lé ureuëng Alu Beurawe, "Pane lhok Teungku, ilong baroesa ampai meu-u, lhée lapéh teuôt." Nyan lapéh langai hai bangai hai. Meusi teukeudi lam donya nyoe na ipeugét peungoboran dan pernah iboh minyeuk 15.000 kilometer lhok u dalam. 15.000 kilometer nyang ka iboh nyan galom trok silapéh bumoe, nyan dub teubai bumoe nyoe geupeugah lé Allah. Rupanya ureuëng bunoe Teungku blom rhot lam mon, tumbôh bak donya blah radeh, bak lapéh bumoe keudua. Nyang aneh, ureuëng nyan, ureuëng agam nyan geupeugah keu ureuëng inong lé Allah. Ureuëng agam jeuet keu ureuëng, geuseuôt lé ureuëng, "Mungken ureuëng agam jeuet keu ureuëng inong." Nyan jameun that ceurita Teungku. Meujinoe na ceurita ureuëng agam jeuet keu ureuëng inong. Aneh nyoe, meunyoe hana patéh, neujak u Sampoe Niep. Neupat Sampoe Niep? Lewat Alui Putéh. Na keudè Sampoe Niep, keunan masjid. Lewat masjid beuôt siblah rawi na kantô Koramil. Lé Koramil, lé Kapolsek, Koramil sa. Koramil siblah rawi. Rak uneuen, rak uneuen na dayah saboh, dayah Teungku Abdullah. Teungku Abdullah Imum Syik Sampoe Niep. Na aneuk miet saboh Teungku daerah Lhoksukon. Aneuk miet daerah Lhoksukon, Simpang Landeng, ék u ateueh, ibeuet hinan jameun. Aneuk-aneuk inong. Nan aneuk inong nyan Masyitah. Masyitah nan. Teungoh ibeuet-beuet Teungku, rupanya jeuet keu agam geupeugah lé Allah. Jeuet keu agam. Sampai watée jeuet keu agam, Teungku, tiba-tiba jeuet keu agam, sampai jak camat-camat dudoe, sehingga ureuëng daerah Landeng keunan Teungku. Sampai teken mandum jeuet keu agam, sampai geubalek nan geuboh nan Ilham. Jadi na di daerah Aceh Utara nyang meulagu-meulagu tukang beuet-beuet Quran Teungku Ilham, nyan Masyitah awai. Ilôn lôn teupeue Teungku adék jih ceurita bak lôn. Karena seuring that watée lôn dakwah jikheun-kheun kasidah. Ijak ngon adék, ipeugah lé adék, "Nyan abang lôn Teungku." Gobnyan inong awai Teungku. Awai lôn kak ku. Awai kak dudoe jeuet keu abang. Ceurita bak lôn nyang keumakan lôn patéh bahwa nyan lam kitab lagée nyan. Rupanya ureuëng agam bunoe watée rhot bak lapéh bumoe keudua, geubalek lé Allah jeuet keu inong. Dan watée jeuet keu inong teulhon karena gobnyan hinoe geusuet bajée geusuet siluweue rhot lam mon. Teulhon deungon nyan, teulanjang. Ukok ramé ureuëng nonton Teungku. Ureuëng inong teulanjang kiban hai nonton. Ya kan? Ha, meulawét nyoe pi lagée awaknyan, awaknyan dak bak HP, nyan ikalon cit. Ya, ureuëng inong teulanjang pun bak HP, meunyoe hana patéh mi ci neutéh sigoe. Ci neutéh meulhon lam kawan sidroe kan, ci neueu nyoe ubé na mata keunan mandum sidroe, tan soe eu lôn keunan mandum. Rupanya ureuëng agam bunoe watée jeuet keu inong teulhon, ka keuh meumalée geuteuk kareuna teulhon. Geutôb rak keu deuh rak likot, geutôb rak likot, deuh rak keu teungoh geutôb-tôb nyan. Ureuëng trok dum jak nonton. Beudôh sidroe ureuëng Teungku na ija siôn, icok ibalot ureuëng inong nyan. Ibalot. Watée ibalot, su-su gobnyan su inong. Kareuna ka jeuet keu inong su inong. Geupeugah teuma gob. Meunyoe basa nyoe meunoe geupeugah, "Lôn nyoe inong agam. Lôn nyoe agam rhot lam mon jeuet keu inong." Meusidroe hana soe patéh. Geupeugah bak gob, "Serius? Nyoe, lôn nyoe agam, rhot lam mon, suwer." Hana suwer-suwer. Meusidroe hana soe patéh. Ubé na ureuëng Teungku ipeugah jaroe meunoe bak ulée, pungo kan. Geupeugah bak gob, "Hai eu, lôn nyoe agam rhot lam mon jeuet keu inong." Meusidroe hana soe patéh. Hék geupeugah han ipatéh lé ureuëng. Na neutukon han ipatéh? Tho, tho tukon. Na neutukon pakon han ipatéh lé ureuëng? Geubalah lé Allah. Inilah yang dinamakan hukum karma. Meunyoe bahasa kitab, sunnatullah lagée nyan. Pakon haba gobnyan han ipatéh lé gob? Rupanya geubalah lé Allah kareuna gobnyan han geupatéh haba Nabi. Nyan kan. Han geupatéh haba Nabi, haba gobnyan han ipatéh gob. Maka dalam udeb tanyoe, nyang keu lagée nyan ku, nyan beutingat that. Meunyoe tanyoe peureulée haba tanyoe beudeungoe lé gob, beutadeungoe haba gob. Meunyoe peureulée geutanyoe beusayang lé gob, beutasayang keu gob. Meunyoe peureulée tanyoe beupeumulia lé gob, beutapeumulia gob. Meunyoe peureulée geutanyoe beubantu lé gob, beutabantu gob. Nyang keujeuet ho caleg-caleg, na peureulée beubantu keu? Bantu gob. Maka ci neueu trok bak caleg lagée nyan. Beudôh meunoe jak bantu tanyoe, kusuab ibantu iba ija krông iba bajée nyoe bék tuwoe neubantu lôn kali nyoe. Ka payah tabantu cit. Kai bantu tanyoe. Rupanya udeb tanyoe lagée nyan. Na peureulée jaroe geutanyoe beuicom lé gob, beuseuring com jaroe gob. Tanyoe nyang muda-muda teuh meurumpok ureuëng tuha, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Teugom bak jaroe com. Meunyoe seuring tacom jaroe gob yoh muda, eunteuk tuha Teungku meu-ék tatheun icom jaroe tanyoe lé gob. Tabeudôh iteugom lé aneuk muda, icrum lé icom jaroe tanyoe, tapeugah bék kacom lé, hai tatarek u likot. Rupanya i likot lhée droe ka ipreh ka teungoh icom lom. Hana patéh droeneuh. Neueu contoh nyang paleng toe, nyang paleng logis lôn peugah beuh, neueu contoh beuh. Ureuëng inong nyang na di Alu Beurawe jameun, jameun nyoe hana si jinoe kan. Jinoe kareuna ka sibok tanyoe mandum, ci neueu jameun. Nyoe awai mantong, mantong jameun boh ubi keu bu, u keu eungkot, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Kok treb ka kan? Ureuëng inong nyang na di Alu Beurawe jameun sidroe ureuëng inong meulahirkan di Sungai Pawoh. Ureuëng inong meulahirkan. Ideh di Sungai Pawoh ureuëng inong meulahirkan, nyang sibok ureuëng di Alu Beurawe. Geubeudôh sidroe ureuëng inong geujak keunan bak binéh bak pageue geudong, geumumat bak pageue, geuhôi ureuëng inong blah radeh. "Ni! Ni, oh! Ni! Kusoe lé kani nyoe pai kak mah. Hai! Na kajak bak Ramulah madeueng. Ramulah toh. Ramulah inong karya. Ramulah toh. Ramulah Sungai Pawoh. Ka madeueng lom. Pajan an ka? Ka 3 minggu. Ka an-an, eh? Bèk ka peugah nyan ni, ka jak peuhan. Tajak hai, peue uroe tajak? Singoh minggu, minggu tajak jeuet. Jeuet, seupôt, poh 3. Jeuet. Beudôh kak ni geupakat blah radeh kak yam. Kak yam. Kak yam. Nyoe pat. Neujak bak si Ramulah Madeueng. Ramulah toh. Ramulah Sungai Pawoh. Inong Karya. I kak yam geupakat kak Don. Don! Don! Ka jak bak Ramulah Madeueng. Di kak Hindon geupakat kak Nabon. Bon! Saboh alu beurawe gabu ureueng. Sira jak ba péng, sira jak mé pisang, sira jak mé sabon. Nyang ramé cit mé sabon. Rupanya ureueng asai ka madeueng sabon keumpeuen geuh. Hai gob, i gob meulahirkan keu le rah ija kan? Ija iék neuambiek keu sabon peureulèe. Ha, maka beudôh ureueng alu beurawe sikhan gampông jak yo Sungai Pawoh. Eunteuk madeueng ureueng di alu beurawe, soh awak Sungai Pawoh jak keunoe. Nyan, rupanya tajak bak madeueng gob, ijak bak madeueng geuta. Ha, neu udép teh. Taputang gob, iputang geuta. In tudan tudin. In Tuhan tuhen. In tukram tukrim. Putang ayah nunggu. In tudan tudin. Meunyoe taputang gob, iputang geuta. In Tuhan tuhen. Hana hina. Meunyoe tapeuhina gob, jipeuhina geutanyoe. In tukram tukrim. Meunyoe tapeumulia gob, jipeumulia geuta. Tanyoe lampôh toe-toe ngon lampôh gob. I gob ipula bak manggéh, tanyoe tapula teubèe. Cara lakèe boh manggéh bak gob, bèk model meunoe. Dong bak binéh pageue, asai ka iék boh manggéh. Ah! Ah! Manggéh tu? Ah, manggéh tu? Huh! Hana model lé lawét nyoe lagèe nyan. Kiban cit, meunyoe cara lakèe boh manggéh bak gob, bèk model lé. Toh, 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 toh. Sabé toh. Ah, meunan. Lagèe tanyoe meurukok, gadoh cukèh kok. Teuka, bak. Teuka, bak. Teuka. Ladôm kèh na lam kantong, rukok hana, cukèh kok. Teuka, bak. Hana kèh, empat na kèh. Kèh, modal kèh teuka. Han model, han lagot lé model nyan. Kiban cit, tanyoe tapula teubèe, gob ipula boh manggéh. Cara lakèe boh manggéh bak gob, meunoe cara nggu. Taprèh eunteuk iék bak manggéh. Meunan teungoh ipot-poh boh manggéh, geureubak-geureubuk rhot boh manggéh. Nyan tacok parang, takoh teubèe blah nanoe. Khuam, takoh teubèe meulhèe bak. Takoh-koh aju éh geulawa panyang. Sira tadong teungku bak binéh pageue, tageulawa aju ateueh boh manggéh. Geureubum tageulawa. Geureubum, bèk tageulawa ureueng, tageulawa bak manggéh. I gobnyan ateueh bak manggéh geureubum, potai. Bum lé bang geuteubèe gob. Bam lé, oh, geupakoh ngon teubèe geulawa kèh. I gobnyan ka hana mungken geutreun teungku. I gobnyan boh manggéh bak jaroe geucok boh manggéh geulawa tanyoe. Bum lé. Teungoh geulawa nyan takheun, hana keunong. Bum lé, karab keunong. Bum lé geulawa, bèk ôk teuk. Na 15 goe geulawa, ka sép hai. Tanyoe tapajoh boh manggéh, gob pajoh teubèe. Tuka. Nyang keujeuet geukheun lé ureueng alu beurawe jameun, meunyoe tageulawa gob ngon timphan, igeulawa geutanyoe ngon tumpho. Taba adèe kak nah bak gob, iba adèe kak ti bak tanyoe. Tapi meunyoe tageulawa gob ngon aneuk batèe, iprèh ngon aneuk bom igeulawa tanyoe. Ah, itu hukum karma. Aneuk dara geutanyoe hai mi meutuwah, poh 3 malam itelepon agam laén. Ah, poh 3 malam. Poh 3 malam itelepon lé agam laén. Pakon itelepon lé aneuk agam poh 3 malam? Rupanya jih poh 4 itelepon aneuk gob. Udép tanyoe nungku lagèe tanyoe pakèk HP. Droeneuh ka na HP kan? Aci neubloe HP saboh lam meuhai. Neubloe HP nyang 10 juta, mi keupeue nak bloe nyang 1 juta teungoh rugoe, neubloe nyang 10 aju, ngat sigoe rugoe mandum. Ka? Ban neubloe HP 10 juta, neubloe kartu siôn, neupasoe pulsa u dalam 2 juta, bèk neupasoe-pasoe leumbôi gob. Ék na telepon lé gob. Nyan ba laju 8 thôn taba, meusidroe hana soe telepon. Tapi pakon geutanyoe seuréng telepon lé gob, ka seuréng tatelepon gob. Ci neubloe ka HP teungku nyang 200 ribèe, 300 ribèe, neubloe HP, HP tet-tet, asai ka na senteng, lheueh-lheueh silop, bèk meutuka silop, ka jeuet. Ya kan? Neubloe HP nyan neupasoe pulsa meu-20 ribèe dalam. Alheuh nyan neutelepon gob, neulakèe lumbôi bak gob, neutelepon gob. Oh, hana sinyal, neuék cong u. Ateueh bak u neutelepon, kring, "Assalamualaikum." "Assalamualaikum." Geuseuôt lé ureueng deh, "Waalaikumsalam. Soe nyoe?" "Lôn." "Soe lôn?" "Bang Lah." "Bang Lah toh?" "Bang Lah Alu Beurawe." "Alu Beurawe that jai Bang Lah, nyoe Bang Lah nyang toh?" "Bang Lah ék u." "Pat nyoe Bang Lah?" "Cong u." "Oh, paih that Bang Lah nyoe kana lumbôi droeneuh, ma geutak hék ka kuseutôt-seutôt lumbôi droe." "Peue ka seutôt ma nyoe barô kubloe HP." "Nyoe lumbôi droeneuh Bang Lah nyoe, nyoe." Siap geukeubah. Lusa nam padum uroe ka geutelepon. "Bang Lah, neujak keunoe, na ék u boh na khauri rumoh." Kana soe telepon. Pakon? Ka lheueh neutelepon gob. Ha, meunan. Rupanya udép tanyoe lagèe nyan, tabantu gob, ibantu tanyoe, tapeumulia gob, ipeumulia geutanyoe, tasayang keu gob, isayang keu geutanyoe. Ureueng bunoe nyang rhot lam mon jih, na kamoe woe bak that? Nyang keu meunan. Haba gobnyan han ipatéh lé ureueng. Rupanya karena gobnyan han geupatéh haba Nabi. Akhirnya, ureueng agam nyang jeuet keu ureueng inong nyan hai mi, ka geumeukawen. Kana aneuk dua boh. Watèe kana aneuk dua boh bak saboh uroe teungku, geubeudôh ureueng inong nyan rupanya geujak manoe lom. Oh, jumlah seudeukah. Oke, yue treun. Jumlah seudeukah malam nyoe 322 ribèe rupiah. Ya. Ka, rupanya gobnyan kana aneuk-aneuk. Watèe kana aneuk gobnyan teungku, bak saboh uroe geujak manoe lom. Watèe geujak manoe, rupanya meusireuk lom lam mon. Blum rhot lom. Watèe rhot lam mon blah radeh, rhot mon blah ranoe lom bak thot. Watèe rhot blah ranoe, geubalek lom lé Allah, gobnyan jeuet keu agam lom. Watèe jeuet keu agam rupanya teungku geusôk siluweue, geu-eu siluweue mantong ngon bajèe, geusôk siluweue ngon bajèe, geuwoe ju rumoh. Watèe geuwoe u rumoh nyang aneh, geuneuk tanyong bak peurumoh geuh ka masak si cicém. Watèe geu-eu cicém mantong meukeurupuk-keurupuk. Mantong meukeurupuk-keurupuk cicém. I peurumoh geuh teungoh ipéh-péh asam, meugeuduk meumumang geuh teuk nyang ka geulet ku geuh. Teuingat gobnyan. Meunyoe meunan cerita Muhammad Isra dan Mi'raj dalam satu malam berangkat dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa. Nyoe hana aneh dalam satu malam. Pakon? Siuroe simalam 24 jeuem, bagi dua, 12 jeuem. 12 jeuem keujadian Muhammad. Atau hana trok 12 jeuem, tabagi lom 6 jeuem keujadian Muhammad. Hana aneh 6 jeuem dari Mekah ke Madinah. Oh, dari Mekah ho Masjidil Aqsa. Hana aneh 6 jeuem. Aneh cerita lôn kheun ureueng nyan. Siat rhot lam mon, aneuk miet lahé dua boh. Cicém gohlom maté. Meunyoe meunan cerita Muhammad ka kupatéh lôn. Cerita lôn, patéh gob. Ka mumang geuh cerita droe geuh nyan. Akhirnya tinggai geuh. Meunyoe meunan ka beutôi Muhammad nyoe. Geumeuucap dua kalimat syahadat, geutamong Islam ureueng nyan. Nya, cit neukalon dalam 1 menit geupeutamong Islam lé Allah. Nyang kelebihan Isra dan Mi'raj. Ka, hadirin yang berbahagia. Inti Isra Mi'raj cit neueu beuh, hana panyang ku. Inti Isra Mi'raj kon cok seumayang sagai kan. Nyoe malam nyoe masalah seumayang tapeugah. Seumayang nyoe payah mi. Payah seumayang. Nyang peurtama payah kon seumayang payah. Payah bak taseumayang. Bak seumayang kok payah seumayang ku, payah. Nyang hana jeuet seumayang payah bak seumayang, nyang ka jeuet payah that bak taseumayang. Ya kan? Alasan macam. Aci neueu ureueng nyang na di Alu Beurawe, neutanyong nyoe lakèe meu'ah, nyoe contoh kan. Neutanyong bak ureueng tuha-tuha, pakon suboh Abu hantom neujak, tanyong bak ureueng agam. Pakon suboh hana neujak u meuseujid, alasan macam. Hanjeuet lôn jak teungku. Asai ka suboh teungku nyan sijuek meukhib-khib lam tuleueng laju teungku, han ék lôn theun sijuek teungku. Nyan keuh ureueng tuha-tuha. Rupanya watèe seumayang suboh han ék geutheun sijuek, nyang gura geumeukat minyeuk. Watèe geumeukat minyeuk, sigohlom suboh geubeudôh jeuregen minyeuk dua boh, jak mita minyeuk, hana di Alu Pineung, ho Kuala Simpang jak cok minyeuk. Lewat bak jalan Sempati Setara, Nugrah, meuhapék-hapék ngon tronton. Nyan hana sijuek ma geuh. Hana kok sulet kan? Payah seumayang. Aneuk miet muda-muda teungku, ikeue meulasah, ikeue meuseujid. Na nyang pernah ipeugöt badminton teungku. Imeu'en badminton malam, prak pruk, prak pruk, sampai rab suboh ipiôh. Meunan karab suboh, futsal imeu'en teungku suboh ipiôh. Meunan karab suboh, ureueng nonton bola bak keudè musém Piala Dunia teungku. Cit karab suboh siteungoh 5 barô woe. Peudeb honda woe, woe, trok rumoh, suboh hana jaga. Tapi nyang laén teungku imeujaga sampai teungoh malam. Imeu'en Piala Dunia teungku imeujaga sampai rab suboh ék meujaga. Tapi watèe suboh bèk uteuk han ék, ah, ni. Tatanyong bak ureueng inong, pakon hana neujak seumayang suboh? Geuseuôt lé ureueng inong, han ék lôn keu, hanjeuet lôn rukuk, lôn keu ieng sakét. Kok le alasan? Lagèe contoh bunoe teungoh meuseulaweuet. Watèe meuseulaweuet lôn kalon ureueng inong idéh likot, hana geubeudôh geudong. Geuduek keudroe. Tatanyong bak ureueng inong nyan, pakon hana beudôh droeneuh? Sakét teuôt teungku. Sebenarnya seulaweuet ubat. Adak meudeh neubeudôh, maken sakét maken neubeudôh. Neudong neukheun, "Ya Allah, ngon beureukat seulaweuet beupuléh ku malam nyoe, ya Allah." Nyan ubat paleng gét. Malah seulaweuet itu ubat. Ci neu na seulaweuet jeuet keu ubat. Allahumma shalli ala, ci deungoe. Nyang sakét-sakét. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. Dawa nyan ubat. Wa dawaiha. Wa afiyatil ajsadi wa shifaiha. Syifa juga menjadi obat. Wa nuril absari, beutrang mata. Wa jilaiha. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nyan doa nyan, seulaweuet jeuet keu ubat. Nyan keubeudôh dong seulaweuet. Ladôm alasan ureueng inong, "Hanjeuet lôn dong, Teungku, aneuk miet ubeut-ubeut that." Tapreh rayeuk aneuk miet, han meujak rayeuk. Rayeuk nyan ka na laén. Kecuali hana ayah i rumoh. Meunyo hana ayah pih sempat na aneuk miet, Teungku, peulom tanyoe nyang na ayah. Ladôm hana ayah i rumoh, aneuk miet na cit ata cangkok bak ngon siat. Ata ibagi lé ngon, ngon syarit ibagi. Peue syarit ikheun, peue syarit, aneuk dupo teuleubeue. Na cit aneuk. Ha, kalau alasan macam. Tanyong bak ureueng inong pakon hana neujak seumayang suboh. Keuieng, Teungku, hanjeuet lôn rukuk, Teungku, asai ka lôn tikui, sakét lam keuieng. Ha, aneh. Watèe geuseumula lam blang, siuroe lam blang. Ha, mulai beungoh nyang hana lam blang, Teungku, asé tan lam tarek uroe. Tapi ék geurukuk sabe-sabe, ureueng seumula ka rukuk sabe-sabe. Hana sujud-sujud, ék, Teungku. Ha, mulai siuroe ju rukuk sabe. Alèh nyan atrét sabe-sabe hana maju lom. Hana pakai kaca pion timang ka atrét. Ya kan? Ha, ni, bak lam blang ék, tapi bak meuseujid han ék. Hana patéh mi talôn peugah lom, hana patéh lom. Malam nyoe hana kuwoe meunyoe bila peureulèe untuk buktikan. Ci neu bak seumayang suboh han ék. Ureueng inong eunteuk poh 3, 6.30 jeuet tajak. Ci tajak keunan keunoe u pajak. Ci tajak u pajak. 6.30 ureueng inong ka trok geujak angkot gulèe, geujak angkot nyan. Utak ramé ureueng ku 6.30. 6.30 ureueng inong, Teungku, geucok peunyampôh geujak seumampôh lam kota. Brah buru kok lagak-lagak ureueng inong lam kota seumampôh. Ha, poh 6.30, Teungku, nyan ka lheueh geuboh beudak, ka lheueh geuboh gincu jalan geusampôh. Rumoh ka hana meusampôh, ka dong sampôh jalan. Nyan, meunyoe bak péng ék, ya kan? Nyang han ék bak seumbah, ya kan? Ci neu contoh lom. Sidroe ureueng meulinggai di Alu Beurawe. Watèe ureueng meulinggai, Teungku, nyan ureueng nyeh keureunda, ureueng nyeh keureunda. Meunyoe jameun ka model nyeh tulak meunoe, bru. Bru. Ha, nyeh, teuta-eu nyeh jameun lagèe moto Pak Camat jameun. Uroe nyoe ka na model listrik, tinggai gosok, lagèe setrika bajèe. Nyan ureueng nyeh peugöt keureunda nyan habéh watèe meusijeuem. Geukoh labang hana paih keureunda, geulheueh lom, geupeugöt keulayi, meuteutée ka paneuk bacut sambong nyoe macam tu. Sijeuem ék geukeureuja ipo reuôh na lam tarek uroe, Teungku. Tapi meunan watèe seumayang manyèt, ci neu ho geujak ureueng peugöt keureunda. Dang roe pih rukok. Hai gata nyang, hai ka lheueh peugöt keureunda, hana meucih, hana payah seumayang lé, ya kan? Lam paih ka ureueng peugöt keureunda, lé lam keureunda nyan diculok phon. Nyoe sang lheueh dakwah malam nyoe, nyoe hana meusoe peugöt lé keureunda, ukeue inoe, hai jeuet lé peugöt. Tinggai ata lôn peugah, hana meujek-jek nyang awak peugöt keureunda, lam keureunda ka culok, nyang ka hana soe peugöt keureunda lé sang. Aci neu lom, aneh ureueng nyoe. Ureueng inong meulinggai, na sidroe ureueng meulinggai dit. Ureueng inong teh toh, teh toh lam rumoh. Angkot ié, hana ié, keubeutulan khueng, yak cok ié pat laén, yak cok boh kruet, yak cok nyoe, yak cok jih, cok keureunda, macam dum, ini icok jaga phan, geutem di ureueng inong. Tapi ci neu, watèe seumayang manyèt, peuduek manyèt inan. Beudôh dong bak jeuneula nonton. Nonton manyèt. Manyèt kon tanonton, geulakèe geuyue seumayang. Nyang abéh aneh, Teungku. Cit meunan udép tanyoe, Teungku. Abéh aneh ureueng kueh kubu geutem seumayang. Geukueh kubu mulai 6.30 geumulai, Teungku. Sampai asa-asa na. Ka seupôt karab meugreb, manyèt dari pat dari Banda Aceh ipuwoe. Geuduek inan bak binéh kubu pipéh rukok karab. Ikheun lé ngon geuh, tanyoe hana seumayang. Geuseuôt sidroe hana peue, tanyoe ka biasa talot lam kubu ka geuturi lé malaikat. Awak peugöt keramik i meuseujid, nya kan? Ci utoh, utoh peugöt keramik. Tukang pasang keramik. Meunan ya dan meubruh i teubiet, Teungku. Yak tem duek, yak piôh rukok keudroe. Abéh seumayang, itamong lom yak peugöt keramik. Man jih tukang peugöt meuseujid, tem seumayang. Ho taba nyang paih jih. Kan bak tiang Telkom dan hai beureubeutôi. Meunyoe meunan seumayang payah. Nyan kali. Oh, lheueh payah seumayang. Ci neu beuh nyoe tabongkar rahasia seumayang. Ci neu kalon ku. Payah bak seumayang. Nyang keudua payah bak meusuci, Teungku. Karena seumayang meuhajat keu meusuci. Watèe talop ubena kitab, maka ban ta-eu Matan Takrib, Bajuri, I'anah, I'anatut Talibin, Mahli, macam peue kitab nyang talop, watèe ta-eu keu le masalah meusuci lé phon kan. Mandum kitab le masalah ié lé. Masalah pembahagian ié, ié mutlak, ié mutanajis, ié mustakmal, macam ié. Nyoe bak meusuci payah. Aci neukalon payah bak meusuci. Itanyoe uroe nyoe rab umumnya, watée tajak bak meuseujid, alah lôn kalon tanyoe na lôn teumeung tamong lam meuseujid tanyoe 14 radeh lôn kalon kulah, mantong ata jameun lôn kalon, alhamdulillah. Uroe nyoe rab rata-rata meuseujid, engku lakée meu'ah, boh di Masjidil Haram tajak, saban cit keudeh kan. Uroe nyoe kan model pakai kran kan? Pakai kran. Oh, ci neu ureuëng tui seumayang pakai kran nyan, engku. Kran, antara kran ie nyoe ngon kran ie nyoe, ladôm deungku hana trok cit 50 senti sagai jauh. Nyang bak-bak SPBU cit deungku kalon, keu cukôp toe-toe kran, ku rapat beugét. Padahai na cerita ie mustakmal watée tatueng seumayang. Toh ie mustakmal. Makna mustakmalun air yang sudah dipakaikan untuk membasuh fardu. Ka lheueh tarah bak peureulée, toh lah rah bak peureulée. Ci neukalon meunyoe bak tui seumayang rah muka peureulée. Nyoe ie rah muka nyoe meunyoe seumpat ipo ateueh gob, mustakmal, han sah seumayang gob. Atau ie muka gob ipo ateueh nyoe, rah muka. Alheuh nyan rah jaroe keunoe trok bak singkée, nyoe ie rah peureulée. Alheuh nyan rah gaki tumét. Ci neukalon deuh. Watée tueng seumayang ureuëng kran cukôp toe, brang, geupeudeh, bung, miteubi ie, geutui di seumayang. Ladôm na ureuëng model meuhapék geutui seumayang meunoe, ha. Ha, suap, geurahôb, muap. Ie teuga ipo. Ureuëng blah ranoe pih teumon nyan, bram, bram, bram. Nyoe ie mustakmal tanyoe ipo teuga. Mandum han sah seumayang. Leubeh-leubeh bak tarah gaki. Bak tarah gaki, bak teubeuet gaki meunoe keu ipo, ie po, ipo, ie gaki tanyoe ipo teuga. Mandum tan sah seumayang. Meunyoe seumpat lagée nyan keujadian. Nyan, na nyang aneh lom, keucuali mazhab laén, wallahu a'lam. Na pernah lôn kalon di Arab, teungku di Arab. Watée azan di Arab, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan ureuëng antri tui seumayang. Di Arab dumpeue antri, teungku. Mubloe antri di Arab, toh ék antri. Nyang hai tapike bak toh ék. WC cukôp jai Arab. Cukôp jai WC nyang lam tanoh teungku ban tatreun lagée model Banda Aceh ka ipeugét lawét nyoe kan. Nyan Banda Aceh sigoe treun sagai. Di Arab cit pakai lift keudeh, trok meulhée boh tingkat lam tanoh tatreun. Ideh WC cukôp jai. Nyan saboh-saboh WC, oh watée ka seumayang ta-eu teuk na ureuëng antri 15. Saboh WC, inoe saboh WC 15, ideh 15, ideh cit ka leubeh kadang meunoe. Nyang gura di ureuëng di dalam deh santai keudroe. Di ureuëng nyang dong nyoe peulom nyang ka tuha mungken sakét that pruet geuh hai geuteung ka geugoyang nunggu. Aléh goyang biasa, aléh goyang dumang, halah teujeuet kheun. Ta-eu mantong. Ilong cukôp sulet akai ku nyoe bagian nyan ku. Sia ku kaniek keudeh pluk tamong blah tadi. Ku niek keudeh cru keudeh mata goe jih ku ideh tinggai dua droe teuh angkeh inong ku preh. Adi ilong hana treb sabe meuteumé toh ék. Igok ku that treb-treb. Na nyang ka iteubiet ék nan lôn kalon karu ék. Nyo, ureuëng ka cirét hai geutheun. Bak tueng ie seumayang leubeh lom antri. Meunyoe hana awai tajak antri, rupanya bak sigoe teungku, keubeutulan teungoh azan, meunan teungoh azan, lôn jak aju bak teumpat tui seumayang lôn kalon teuk. Lôn teumeung kalon aneh sigoe teungku, awak Nigeria, awak negro, awak kulét itam nyang na. Itueng ie seumayang meunoe teungku, nyan hana tateupeue mazhab awak nyan. Ipeudeb ju kran, brai ipeudeb kran. Itueng di seumayang, saboh kran nyan peuet droe ureuëng tui seumayang, peuet ie. Nyang sidroe nyang raya panyang idong ikalon ngon. Rupanya cara itui seumayang meunoe mi eu. Iwateuh irah jaroe. Imiyup nyang iteumeung-teumeung irah muka. Imiyup lom irah jaroe meunoe. Nyang imiyup that irah gaki brum meunan. Rupanya kan teungoh-teungoh lôn kalon nyan, sidroe ka lheueh. Meunan lheueh sidroe ka tinggai lhée teuk anggoe na. Inan teungoh jeuprak-jeupruek lhée. Nyang raya nyan ikheun bak lôn meunoe. Ipersilakan lôn, itunyok aju, iyue lôn aju keunan sajan ngon ni. Ipeuleumah jeuem bak lôn. Meunoe ikheun, "The time, the time, the time." Ilôn bak ikheun the time nyan muphom ku bahasa Inggris. Hai kiban han jeuet teuh bahasa Inggris, yue gohlom lôn jak sikula ka jeuet bahasa Inggris. Hai bahasa Inggris meuta-deungoe-deungoe jeuet teuh kan, "I love you," dilarang merokok. Hah? "I love you too." Hah? "You love me?" Dilarang meuranub. Hah? No smoking. Aku cinta padamu. Balik ya. Oh, pokok jih ka jeuet nyan ilée. Ipeugah bak lôn, "The time, the time," ipeugah. "Waktu, waktu," ipeugah. Iyue lôn, lhée teuk awak tui seumayang. Lôn seuôt lé lôn meunoe, "Mubuet, mubuet." Hai jih pih tai dipeugah basa tanyoe kan? "Mubuet, mubuet," bak lôn. Bak jaroe ju, beudôh jak u laén. Lôn paleng keu mulai ka lewat keudeh ku, lôn paleng lôn eu. Na ureuëng Aceh nyang geutem cit geujak keunan, masya Allah. Peue mazhab, wallahu a'lam. Ha, na payah bak meusuci meunyoe hana muphom. Cukôp le keujadian. Nyoe nyang cukôp le lom keujadian. I rumoh geutanyoe, Teungku, rumoh geutanyoe. Kama manoe, lam kama manoe nyoe cukôp seuréng boh bak masjid atau bak SPBU, bak galon. Watée tatamong lam kama manoe meunyoe na geupeugah kulah, kadang kulah jih ubeuet. Atau nyang seuréng uroe nyoe ipakék tong ju, tong ubeuet nyan. Atau ipakék drom saboh, ipeuduek drom bak pasoe ié. Nyoe ié nyoe hana trok ukuran dua kulah. Dubna ukuran dua kulah. Ya. Ukuran dua kulah meunyoe lam kitab, meunyoe tauko kulah sehasta enam jari, sehasta 'oh noe panyang, ya, siap tapeuduek jaroe meunan, tapeuduek jaroe keunoe nam neuk, ya, siap tapeuduek 'oh noe jiôh. Berarti meunyoe tauko ngon meter nyoe sekitar padum, 50 senti? Nah, 50 atau 60 senti meunoe lah. Siap tapeuduek. Berarti na keulileng meunoe nuku nyan. Alèh nyan lhok pidit nan. Beupeunoh ie dalam, nyan baru geuboh nan, ie nyan dua kulah. Teuma meunyoe lam drom itam tapeuduek ie, tapeuduek lam WC nan. Lam WC nyan na lampu macam dum cicak kok le nungku lam WC. Ék tapeugah uroe nyoe bèk na cicak. Oh, ibeudôh cicak itoh ék nungku. Watèe itoh ék rhot lam kulah nyan, ie nyan niet. Rhot lam tong nyan, ie nyan niet. Nyoe ie niet nyoe ka meunajih. Tabeudôh geutanyoe tatueng seumayang atau tatoh ék nungku. Le tatoh ék, tacok ie lam tima, lam tima nyoe, meutarah teuh ék. Nyan ie nyan ie najih. Tarah najih, ék suci. Han, daripada teuarah ngon ie nyan, itanyoe toh ék ka iteubiet ie. Na ureueng toh ék hana iteubiet ie. Ureueng asai ka geutoh ék iteubiet ie. Meunyoe iteubiet ie, leubeh göt neucok gayong neutheun ie. Watèe lheueh habéh ék neucok ie neurah ék. Saban hukôm. Adak neurah ngon ie jih pih ngon ie najih. Ha, nyoe cukôp le. Tanyoe agam beuhati-hati. Leubeh-leubeh watèe tajak bak teumpat toh ié nungku, lôn kalon na nyang model ipeugah kulah ubeut meunoe na. Siap teumpat ubeut meunoe. Ipeuduek teugayong inan. Na nyang ie tatacrong meunoe nungku meugayong lam-lam. Crong teuh ie beuôk meunan ku cret, cret rah ie. Nyang ngon ie najih neurah najih. Seumayang deuk pula pingkui tikui tangah ubé aneuk panah tana paha. Ha, aneuk meuramah teuh bak meusuci. Payah that-that bak meusuci meu. Tanyoe inong kok le salah bak meusuci. Pulom lawét nyoe ka na meusén cuci rumoh. Teuitoh ié aneuk miet cok ija-ija ié peusapat ngon ija ayah, hai peusapat ngon bajèe ayah, blung lam meusén cuci, pudeb ié bra, iputa-puta na, boh daya, iputa. Alèh nyan buka, bitibit. Ié nyan galom habéh itreun nyan. Ya, ié najih nyan habéh itreun mantong tinggai. Galom teucucu. Alèh nyan tôb lom nungku pasoe ié keulai. Alèh nyan iputa-puta lom na. Alèh nyan siap tabuka lom. Meunyoe hana tacucu siôn-ôn nungku pane habéh itreun ié. Cok alèh nyan pasoe lam peungeuring, boh peunguwangi dia. Bèe wangi tapi meunajih seumayang teuk ngon ija nyan. Masya Allah, nyan. Nyang payah tabeuet siôn-ôn tarah nungku, beuhabéh itreun ié najih. Ha, meunyoe ka talabu ngon najih. Nyan upaya bak meusuci. Muphom-muphom tanyoe watèe nyan, tapi bak praktek hana. Nyan, kalon payah bak, maka seumayang payah. Ka saboh. Oh, le payah bak seumayang, payah bak meusuci. Payah lom bak bacaan, nyang keulhèe lé payah bak tôb aurat. Nyan, bak tôb aurat payah mi. Meusi lôn tanyong bak ureueng agam mandum geutu'oh. Aurat tanyoe agam éh na beuta. Éh pusat, éh teuôt. Nyan muphom ureueng éh pusat, éh teuôt. Tapi cara tôb hana muphom. Ci neueu beuh. Cara tôb muphom. Meunyoe kamoe agam, keunoe neukalon. Nyoe kon peuleumah bajèe barô, bajèe tuha. Bajèe-bajèe sama dia, peue bajèe. Ka keunoe neueu. Bajèe kamoe agam, ci neueu bajèe tôb aurat, meunyoe seumayang. Meusi tapeugöt jaroe tajeungkai meunoe, tajeungkai jaroe, siap. Neupeuduek bak keuieng inoe, siap, bak keuieng neupeuduek jaroe jeungkai, neujeungkai u yup. Wap, neujeungkai u yup. Aci neueu ujong bajèe nyoe neuku watèe tajeungkai, kan sijeungkai panyang. Malah leubeh item kan? Artinya ujong bajèe rak likot tutôp boh punggong. Ya, nyoe oh noe. Apalagi na bajèe lawét nyoe model ata Pakistan ku, éh teuôt panyang bajèe, ya kan? Nyan cukup mantap. Meuplah biôk keunoe tanyoe agam. Bajèe panyang. Nyoe tutôp boh punggong. Keupeue bajèe nyan? Aci neutéh neudang neurukuk seumayang. Allah, nyang mata rukuk. Siap mata rukuk. Ci neueu, nyoe geutiek meutarek. Geutiek meutarek, otomatis bajèe rak likot iék. Siap, Allah, ha. Ban meutikui iék bajèe ngu. Watèe iék, iék bacut ngu mantong éh siteungoh boh punggong bajèe. Nya, keupeue? Nyan leubeh-leubeh watèe tasujud. Tapi uroe nyoe ci neueu teuk item seumayang ku bajèe-bajèe oblong ipakè. Bajèe bulat takue tupi bak ulèe. Nyan ladôm cit tupi haji lom bak ulèe. Nyoe lakèe meu'ah. Oh, sok bajèe, bajèe oblong bulat takue, ileue-ileue li. Nyang bajèe-bajèe paih. Bajèe uroe nyoe teungku paih, éh keuieng ngon bajèe bulat takue nyan, éh keuieng bajèe. Oh, éh noe keuieng. Éh keuieng. Watèe tarukuk Allah, iék ju bajèe watèe teungku. Watèe iék bajèe deuh ju uram keuieng. Watèe geutanyoe Allah tarukuk, nyan tanyoe ka cot meunoe. Ileue itreun teungku. Siap itreun ileue. Ileue hana mungken iék. Keucuali tapakè dongkrak rayu. Ya kan? Leubeh parah lom watèe sujud. Allahu Akbar, sujud. Watèe tasujud, bajèe itreun keudeh ulèe. Karena geutanyoe ka meutikui, siap itreun bajée. Bajée éh keu nyang ka lewat keu nyang ju. Ileue tanyoe Teungku karena boh punggong meunoe teuôt ka keunong ka meulipat, meutarek ileue u likot. Leue jak u likot, bajée jak ukeue, ruhueng punggong u langét. Aci neudang neutés, neuyue poto bak ngon, nyoe talông peugah. Nyan meunyoe deuh ruhueng punggong nyan, nyan ka ureuëng seumayang, peucit ureuëng pukiek punggong u langét nyan keuh nyan. Nyang keujeuet meunyoe ka neutem seumayang beugét. Di Arab, nyoe ka meuceukat di Arab. Awak Arab Teungku cit bajée jubah mandum. Trok bak aneuk miet bajée jubah pakai. Bajée jubah panyang meurah-rah. Beurangkapeue mandum bajée jubah. Supir moto bajée jubah di Arab. Awak meukat bak keudè bajée jubah. Sebab awaknyan meunoe meunan watée seumayang, bru jak seumayang. Supir moto di Arab Teungku, musala bak moto itu ateueh dashboard nyan Teungku. Meunan trok watée seumayang, itu anjur Teungku. Ibuka pintoe moto, bak jalan, bak jalan seumayang. Itu seumayang, ateueh jalan seumayang. Teuma di Arab meunoe Teungku hana najih, ya, hana ék lagée tanyoe, hana ék unta, ék kaméng, hana, ya, di Arab. Ya, keu lagée tanyoe, lam meuseujid ék ureuëng itu meungto. Ha, jadi seumayang jua nyoe adak abée hana meunajih abée awaknyan. Maka seumayang, maka bajée ka siap awaknyan. Awak keureuja-keureuja nyan Teungku le lagée nyan, pakai sipatu awaknyan. Bajée-bajée jubah, awak uet-uet seunyan meunan tadeue lagée nyan Teungku. Nyang abéh gura agen kaméng Teungku bajée jubah. Agen kaméng Arab, bajée jubah, pakai nyan lom, ya, meunoe pakai ija ridak lom, pakai surbai. Ha, meunyoe tanyoe hana taturi trok Arab, saré tacom jaroe dum. Pike ulama rayeuk, he, com-com di agen kaméng. Di Arab agen kaméng lagée teungku, di Aceh teungku lagée agen kaméng. Ha, soe nyang karu-karu. Hai kon mandum. Ya kan? Ha, neu gob. Meunyoe meunan, meunyoe ka taseumayang, beusiap. Ka. Beutôi sineuk meunoe, nyoe ulang bak thon. Nyoe malam nyoe meuulang-ulang dakwah. Payah bak seumayang, nyang keudua payah bak meusuci, nyang keulhèe payah bak tom aurat, nyang keupeuet payah bak tapeutamong niet-niet nyang cukup payah lam seumayang. Sineuk ureuëng peutamong niet, ka hai itamong, hai itamong. Na ureuëng watée geuniet seumayang meunoe. Sineuk, nyan tameurunoe, gurée saboh, kitab saboh, bak peubuet laén-laén. Na teungku watée keuneuk seumayang geuhayôn jaroe lé phon. Lagée keuneuk grob bak waterboom bi teungku nyan. Usalli, usalli, usalli fardal maghribi salasa rakaatin dan imaman. Allah. Na nyang ka akbar hana jadeh. Allah, Allah. Ya, ni payah bak itamong. Na ureuëng geuteukeubi meunoe mieu. Watée geuteukeubi, aki uneut lewat ukeue WO, aki wie u likot. Watée geuteukeubi meuputa meunoe, Allah, lagée ureuëng keuneuk top daboh, ya Allah. Akbar, keunoe u sampéng beudôh. Na, padahai cara teukeubi ci neukalon. Na nyang pertama berdiri betul. Berdiri beutôi, beupah tadong lé phon. Dong beupah, bék sampai sira beudôh Allahu Akbar. Sira beudôh di siang bak duek beudôh Allahu Akbar, gohlom paih meutadong ka tateukeubi. Maka berdiri betul. Artinya meunyoe tabeuet jaroe, nyan cit kalon. Nyoe ka beuet. Nyoe cerita beuet. Nyoe mazhab Syafi'i, hana si mazhab laén, mazhab laén hana tatu'oh tanyoe kan. Ha, meunyoe tanyong-tanyong mazhab laén, bak Abdul Somad tanyong, nyoe Abdul Wahid, bék lé neuk tanyong nyan. Meunyoe lôn teumanyong, cok miet-miet, peugah keudroe nikée kuak woe. Bak Abdul Somad, neupreh Abdul Somad trok. Ha, sabab Abdul Somad jih dah barangkapeue jeuet tanyong, jih mandum éh jaweueb, sabab meuhai. Kée murah angko dakwah. Ka, peubuet ka keunan. Ka lé. Meunyoe ka tapeubuet, ci neukalon cara peubuet. Jaroe beupah 'oh bahô. Ha. Atau na ureuëng peugah, ha, éh noe manyang bacut, meunyoe tapeusantet keunoe, 'oh ujong punyueng nyoe kan, bak éh ujong-ujong punyueng. Allahu Akbar. Pat tapeuduek jaroe. Di miyueb dada, di ateueh pusat. Jaroe uneuen neureugam bak gleueng jaroe wie. Ha. Sab neumat. Jaroe wie, ci deungoe, jaroe wie nyoe bak rusok rak wie beumeuginton bacut, beumeuseupet, ha, beumeuteugon. Keupeue beumeuteugon siblah rak wie nyoe? Kareuna siblah yueb rusok wie nyoe na até nyoe mieu. Bak até nyan na jén saboh. Nyoe keuh jén nyoe nyang tukang peuwéh weueh nyoe. Maka ci neueu geupoh thon nan jén nyan. Khannas. Maka nyoe keuh nyang sering tabaca, "Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarri," daripada keburukan, waswasil khannas, wéh-weueh si khannas. Nyoe keuh jih tukang peuwéh-weueh. Pat fi sudurin nas, dalam hati manusia, nyang keuh jih tukang peuwéh-weueh. Nyang keuh jih tanyoe ilop, hai ilop bak seumayang. Allah, Allahu Akbar. Brum, su honda. Meuraba ju lam kantong. Na kucok na gunci, ya. Wéh-weueh. Allahu Akbar. Brum, itôh ujeuen. Ureueng inong seumayang. Teungoh itôh ujeuen tinggai geuh. Eh, iteupeue kut ija Laura. Eh, iteupeue kut ija Laura. Pane Laura ija ka lam ujeuen meunyoe ka itôh ujeuen. Nyan, neukalon, nyoe keuh tukang peuwéh-weueh, maka geuyue beumeuseupet bacut rakwi. Nyan, kan kana ileumèe bacut lah, yo. Ka jak nyan lé, awak ju keudeh lé. Ka, meunyoe meunan cit neukalon payah. Ahli nyan 'oh lheueh payah bak teukeubi. Na ureueng teukeubi modal bunoe ureueng. Lagèe ureueng tulak moto reuloh na. Nyang meunoe geubeuet jaroe 12 tulak ukeue. Allah, geutarek likot. Akbar. Nah, uroe jih kon daerah Beureunon, daerah Beureunon Aceh Pidie, uroe jih awai, nyoe dan that lé lôn kalon. Uroe jih na lôn piôh-piôh, seuring lôn piôh bak masjid Abu Breueh nyan. Ureueng seumayang meunoe, aléh peue aliran na meunoe. Allah, peuduek jaroe keunoe bak dada. Akbar. Lagèe ureueng woe takengon nyan. Sijuek geuh. Nyoe lé peue aliran nyan, meunoe mat. Na nyang aneh lom ureueng teukeubi. Nyoe lé pat pané ileumèe nyoe. Nyoe ka lheueh model wéh nyoe. Model watèe teukeubi geukalon u langèt lé phon. Geubeuet jaroe ban 12 manyang di. Allah, geupeutroe na, akbar, umi that-that keudeh. Watèe geupeuduek jaroe keudeh bak Sony Ericsson jaroe. Nyang geubeuet manyang that geupeue, nyang geupeuduek miyueb that geupeue kah? Keudeh jaroe akbar. Tataglib jaroe, meunyoe meutarek aneuk cok, beureutoh, ha, beh ban saboh meuseujid. Bukai lé, hana deungoe lé. Ka beutôi rak nan. Payah lom seumayang bak bacaan. Nyoe nyang cukup payah. Cukup payah, payah. Maka tanyoe na kari nyang pat cukup mantap. Gurèe-gurèe geutanyoe inoe ramé kari-kari. Nyoe payah tameurunoe seumayang. Maka seumayang nyoe teungku meurunoe. Meurunoe seumayang, seumayang meurunoe. Meurunoe seumayang, seumayang meurunoe, meurunoe seumayang, seumayang meurunoe, beu-e meurunoe, beu-e seumayang, beu-e seumayang, cit tan meurunoe. Maka sabe-sabe payah tameurunoe seumayang, hana apa-apa teungku. Idroeneuh beutôi rak noe, hana beutôi rak deh, beutôi lôn rak noe, hana beutôi rak deh, cit ka meunan. Cit neukalon beuh, seumayang tanyoe na beutôi. Contoh mi. Nyoe bèk tapeuteupat Fatihah lé malam nyoe, na gurèe tanyoe untuk jipeuteupat lom. Cit neu nyoe, nyoe nyang sering keujadian ata nyang paleng toe lôn peugah. Watèe neusujud bak tika, droeneuh peue tan neukheun. Nyan, nyan meunan kheun. I likot tanyoe soe kheun jatuh bangun soe kheun. Aci teungku deungoe. Nyoe nyang tabaca kan, "Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih." Nyoe kan? Nyoe neukheun na. Nyoe. Ci deungoe. Subhana rabbiyal a'la. Kalimat a'la lam Quran dua boh. Lagèe kalimat amin lam Quran. Amin lam Quran na lhèe boh kalimat amin. Ci neukalon amin beuh bahasa Arab. Na makna amin terima olehmu. Tanyoe watèe baca Fatihah lé ureueng ka meunoe, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Kiban cara tasebut amin? Amin. Peue makna amin nyan? Terima oleh, neutueng ya Allah. Ka meunan? Ha, meunyoe meunan nyan amin lagèe nyan neutueng ya Allah. Meusi ureueng meudoa, watèe geumeudoa, tanyoe tasebut amin. Peue makna amin tanyoe? Neutueng ya Allah. Ka meunan kan? Amin, neutueng ya Allah. Tapi ci neu teuk, watèe lam Fatihah beutôi baca, "Amin." Tapi watèe ureueng baca doa, na lagèe nyan tasebut amin. Meusi geubaca lé ureueng meunoe, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar." Amin. Ada meunan-meunan tu. Tapi na ureueng meunoe ku, "Amin. Amin. Amin." Meunyo nyan meusambong ngon ureueng baca doa lom. Di ureueng baca doa, "Amin," gitu. "Amin." Kapah dah ureueng baca ngon ureueng tu. Aci neu kalimat amin. Amin. Bak waladdallin nyang bak Fatihah. Amin terima olehmu, ya Allah. Na saboh teuk amin makna amin amanah. Nabi Muhammad pernah digelar dengan Al-Amin. Artinya orang yang punya, kon makna orang terima olehmu. Na amin saboh teuk bermakna aman dalam Al-Quran. Nabi Ibrahim, watèe lheueh geupeugah Ka'bah, nangku geuduek bak sagoe Ka'bah. Nabi Ibrahim pernah berdoa, meunoe doa Nabi Ibrahim. رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات. رب اجعل هذا بلدا آمنا. Rabbi, wahai Tuhanku, رب اجعل هذا, neupeugah di Allah, هذا بلدا, ini nanggroe, آمنا, nanggroe nyang aman. Amina, aman makna jih. Ya, maka nanggroe Arab nyan nanggroe aman, hantom karu Arab. Man na gaih muprang, Mesir, Mesir kon Arab. Ma Arab nyang geumaksud inoe Mekah. Nanggroe Mekah, nanggroe nyang aman. Hanjeuet peukaru Mekah. Maka ci beudôh ju, ho awak-awak laén nyang keuneuk reuncana muprang, ci apeuék prang keudéh Mekah. Ha, sing. Ci geujaga lé Allah. Doa Nabi Ibrahim, رب اجعل هذا بلدا آمنا, neupeugét nanggroe nyoe nanggroe nyang aman. وارزق أهله من الثمرات, neubi rezeki nanggroe nyoe daripada buah-buahan. Maka Nabi Ibrahim geulakée nanggroe Mekah beuleu rezeki daripada buah-buah. Maka ubena boh kayée ijak u Arab. Bak hana. Hana bak boh pisang di Arab, cukôp lagak-lagak, engku ubé raya boh pisang di Arab, bak hana. Pakon hana bak, Nabi Ibrahim hana geulakée bak, geulakée boh. Boh apel kôp gak-gak di Arab, bak hana. Boh pir cukôp le di Arab, bak hana. Mam boh kurma sagai na i Madinah, i Madinah. Nyan ku. Tapi hana boh kayée laén ku. Tapi dumpeue boh kayée na di Arab, boh timon Taiwan, boh timon Taiwan Arab, hana dusta, bebé lé speaker nyoe ureuëng. Meunyoe hinoe ka hantom taeu binoe kan, boh timon Taiwan. Tapi di Arab bubena boh timon Taiwan. Ubena boh mandum nan, kubak hana boh nan. Pakon Nabi Ibrahim geulakée, "Ya Allah, وارزق أهله من الثمرات." Neubi rezeki ureuëng nanggroe nyoe daripada buah-buahan, hana geulakée bak. Itanyoe lé soe balek doa lakée bak, hana lakée boh. Ci neueu teuk Aceh kok le bak hana boh. Nya kan? Bak keurundong pageue na boh. Bak trieng na boh. Bak jato na boh. Bak jaloh na boh. Cukôp jai bak kayée, bak peuték agam hana boh. Nak meudeh nyang agam lah nyang muboh. Tapi hana boh. Bak sawét agam hana boh iba. Le that bak kayée hana boh bak nyan. Tajak lam Seulawah, ci neujak lam Seulawah, ci neueu bak Pinus, kôp jai bak kayée lam Seulawah. Hana boh engku, payah taba boh droe teuh. Hai maksud jih boh droe teuh tabloe boh laén taba keunan maksud lôn lagée nyan. Ya kan? Nyan kala. Na bak kayée hana boh. Pakon tanyoe talakée bak, hana talakée boh. Nabi Ibrahim geulakée boh, hana geulakée bak. Ka, ci neueu teuk makna amina aman. Nya, itanyoe rupanya meunyoe na ureuëng baca doa kadang lagée nyan. Idung ku imum ikeue, "فادفعنا البلاء يا الله، فادفعنا البلاء من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة." Neupeujaweueb bala ya Allah, bala donya dan bala akhirat. Tatu'oh likot, amin, aman. Amin. Aman makna. Ui malaikat, ikeue peugah bala, likot peugah aman. Nyoe nyang beutôi teuh kuan tok bandua ka teubiet sam. Ah, ci neueu teuk lôn puwoe bak kalimat a'la bunoe kan. A'la watée tatuléh dua boh hai mi basa Arab. Ci neueu beuh, keunoe neueu. Maka meunyoe hana tateupeue makna, hana tateupeue. Aleh ipoh ain teubaréh a. Ain ipoh ain teubaréh saban ka? Sedangkan huruf ka laén, pakon bacaan saban. Ci neuulang lom bacut. Aleh ipoh ain teubaréh a. Ain ipoh ain teubaréh a. Nyang kheun teubaréh o na. Man pat beda deungku, ci neueu. Nyang beutôi peue ta, subhana rabbiyal a'la, makna a'la tinggi. Maka kalimat jih kon ain ipoh ain, pucit aleh ipoh aleh na basa Arab. Na aleh basa Arab? Hana, nyang neueu kalom. Hana aleh basa Arab. Hana patéh hana aleh basa Arab. Ci neueu beuh meunyoe na aleh basa Arab. Mata nyoe ureuëng Aceh lagi kiban cara bak geupeurunoe. Ci neueu meunyoe na aleh basa Arab. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Nah. Nah, alif lam mim. Hana. Nyang na pucit? Alif. Alif Lam Mim. Nyang na alif, kon alif. Ma ureuëng Aceh alif geupurunoe, ureuëng Aceh cit ureuëng peupleue bahasa. Nabi Khidir, teutoe bak ureuëng Aceh, Nabi Khaile. Nabi Khaile laôt tinggai. Mungkar Nangkir lam kubu tukang seumeupoh, teuh geusingkat lé ureuëng Aceh, Mangkaron. Geuseuob keu lé Mangkaron baru ka teupeue Mangkaron, teuseutôt lam kitab hana malaikat Mangkaron. Meutuléh krueng geukueh di Lhokseumawe, teuh ureuëng Aceh, krukuah. Uroe geupeugét donya lé Allah, Ahad, teuh ureuëng Aceh, aleuhat. Isnani dua bahasa Arab, teuh ureuëng Aceh, seulanyan. Uroe Senin seulanyan. Ha, neuk meupeuleueh bahasa. Meunyoe meunan kon alif, peucit alif. Ya ka, sineuk A, pat tabaca huruf A. Pat gurée tanyoe tukang peurunoe. A, beuteuha babah. A. Ain, pat meusu ain. Bak reukung teuh kan. Ain. Ain. A. Meunyoe meunan a, u. A, a, u. A'udzubillah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. A, u. Meunyoe meunan a'la, subhana rabbiyal a, beuteuha babah. Alèh nyan ain beumu'ot lam reukung. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Geutré ti lé ureuëng, subhanallah, oh, subhanallah, oh, hanjeuet kudong kuhai payah that lagoe. Seumayang nyang geutueng lé Allah cit payah, keucuali seumayang lagée heuet nyoe. Seumayang lagée heuet nyoe, Allahu Akbar, sami'allahu liman, Allahu Akbar, Allahu Akbar, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, ya Allah, nyoe neutung-tung hantung jok gob deh. Apalagi ci neukalon lom, beuh, ci neukalon lom. Ha. Nyoe ayat nyang sering tabaca. Nyoe ayat nyoe cit watée taraweh sering-sering cit ka pakai ayat nyoe. Ci neukalon, beuh. Qul huwallahu ahad. Ci neudeungoe lôn baca. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nyan soe nyang baca lagée nyan lam seumayang, bateue seumayang. Meunyoe baca lam khutubah Jumat lagée nyan, bateue khutubah Jumat. Pat salah jih. Ci neukalon, neutuléh kalimat ahad dua boh. Alif, ha, bak ujong neupeugét dai maté. Peue ata bacaan? Ahad. Tuléh saboh teuk alif, ha, bak ujong bék neupeugét dai, neupeugét ta maté dua boh. Peue ata bacaan? Ahad. Nyan kan saban. Huruf ka laén tapi bacaan saban. Meunyoe meunan kiban cit, ci neudeungoe. Ya. Geupeurunoe tajwid jameun. Meunyoe maté ba tinggai beuk. Maté ba tinggai beuk, maté dai tinggai. Nah, meunyoe deuk ramé ureuëng tinggai. Maté ba tinggai beuk, ulul albab, kon ba maté. Maka watée geubeuet lé ureuëng beuk meunan, ulul albab. Meunyoe meunan maté ba tinggai beuk, meunyoe maté dai beu tinggai, qul huwallahu ahad. Allahus samad, lam yalid wa lam yulad. Meunyoe hana meusudeuk, berarti ta maté. Salah. Ya, ni. Meusti qul huwallahu ahad. Puntông ju, hana meudeuk. Nyan berarti salah. Keujeuet bék tinggai hina mantong, asai nyang maté dai. Hana musti bak qul hu. Innaka hamidum majid. Idza hasad. Ya, beumeudeuk ujong nyan baru dai maté. Tapi nyoe bék salah peubuet. Bék enteuk beudôh aneuk miet muda lam seumayang taraweh. Teungoh seumayang tinggai, amanah Teungku Abdul Wahid Malaya, sai maté dai tinggai deuk. Allahu Akbar. Lam seumayang tinggai. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Deuk. Allahus samad. Deuk. Lam yalid wa lam yulad. Deuk. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Deuk. Nyang ka jeuet jak bak stasiun ju keudeh. Apalagi meunyoe roh mubalek bak tabaca meuramah laju. Ku keujeuet seumayang payah, ku pakah payah seumayang. Watée ci neukalon beuh meutuléh lam seumayang, "Rabbighfirli warhamni wajburni." Teudeubeuh makna, "Rabbighfirli," neupeuamphon lôn ya Allah, "warhamni," neusayang keu lôn, "wajburni," neutôb keusalahan lôn, "wajburni." Itanyoe salah tabaca, peulom tajam, peulom taraweh, "Rabbighfirli warhamni waduburni," waduburni takheun. Meutuléh wajibur tabaca wadubur. Ban taeu lam kamus peue makna dubur. Dubur bahasa lam kamus bahasa Arab, dubur bahasa Aceh, leubo. Kubur dan dubur. Artinya kubur rak keu, dubur rak leubo, leubo. Kon punggong, bék salah. Meunyoe punggong ya, hai, nyang bak tapeuduek-peuduek dompet kamoe agam, nyang bak péh-péh nyoe, nyoe kheun punggong nyoe. Nyoe punggong. Leubo nan teupat, nyoe lakée meuah kon bahasa Dajeu nyoe nunggu. Leubo bak Nyang pakai paking nyan na. Meunyoe ka awak peugah meusen bak sil nyan keudeh-keudeh, bak ikoh-koh ék, ha, inan, ha, ék keudeh u dalam. Nyang keuinan, ma meunyoe roh nyan lam seumayang neubaca, "Rabbighfirli warhamni waduburni." Teudeubeu mana, "Rabbighfirli," neupeuampôn lôn ya Allah, "warhamni," neusayang keu lôn, "waduburni," neubi leubo keu lôn saboh teuk. Ha, nyan makna. Dong hana geutanyong lé Allah leubo awai, peue hanjeuet pakai lé. Ha, kalau, maka payah seumayang ka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia. Cit taeu teuk. Meunyoe teucerita, galom teuh bak ujong payah ku, nyang paleng payah ku. Hana deungoe lé, ya? Khusyuk. Nyang terakhir paleng payah khusyuk. Ci neukalon. Nabi tanyoe watée geuneuyak cok lé Allah Taala, watée geuyue cok bak malaikat geuneuk peu-Isra dan Mi'raj, Nabi tanyoe nyang pertama geuyue cok lé malaikat, geuyue cok Nabi tanyoe teungku geuyue plah dada. Nabi tanyoe dalam udeb dua goe geuplah dada lé malaikat, yoh manyak sigoe, watée Isra Mi'raj sigoe. Keupeue geuplah dada? Geupeugleh até. Itanyong lé ureuëng, peue Nabi brok até? Kan brok. Man peue cit geupeugleh? Geupeugleh ata nyang ka gleh. Nabi tanyoe cit ka gleh. Teuma pakon sampai dua goe plah dada Nabi? Keu tanda bahwa até payah gleh. Nyan, meunyoe meunan seumayang teungku nyang paleng peunteng phon that, até beugleh. Até beugleh. Nyan, kalon Nabi geutanyoe geupeugleh até, beugleh até. Itanyoe kiban keuneuk gleh, maka seumayang tanyoe hana fungsi teungku. Ci neueu geupeugah lé Allah lam Quran, "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya sembahyang dicegah perbuatan keji dan mungkar. Tapi uroe nyoe maken seumayang maken brok laju, haba teuh maken hana gét, teungku brok, buet teuh brok laju-laju. Pakon brok tanyoe lheueh seumayang? Seumayang na até, rupanya até hana gét teungku. Itanyoe jangankan di luwa seumayang, lam seumayang brok até, pane gét mak seumayang. Na ureuëng model meunoe seumayang ku. Allahu Akbar. Meunan lheueh geuteukeubi mata bak ija krong gob. Kalon plat ija krong, di ureuëng pingan ija krong, bi plat beurat likot geude. Kalon lé ureuëng seumayang, gajah duduk. Nyang kon asli nyan. Meunyoe asli han meugulong ujong. Ah, nyan 60 ibubloe. Ata lôn meurasa 150 hana kureueng meulimong. Ah, phon-phon ka bak plat ija krong gob. Allahu Akbar, rukuk bak punggong gob. Tak raya ada pu. Nyoe surah awak yak teuk arang nyan na soe meulhèe ton tang. Tak timban barang ni. Iban punggong ni. Luwa kolor leumoi padui tu. Tang double XL kan. Anu, ka bak punggong gob. Allahu Akbar, sujud. Bak tapak aki gob, geutai itam tapak. Kok brat itam sang nyan? Sungai Poh sagoe nyan sang. Ka tudoh bak Sungai Poh. I Tanjong sang, i Tanjong. Tai itam tapak ai. Tingat lom lam seumayang, pakon hai pleue boh kuyue. Padahai ngon kaporit, mantong ngon kaporit rai-rai ija nyang taboh teupluek mandum. Nyang geutat na tapak i seumayang. I gob itam tapak, i tanyoe itam até sogôt. Enggak itam tapak. Itam, itam até. Meunyoe meunan neueu teuk lam seumayang hana gét até, lheueh seumayang ék gét? Hana gét, hana fungsi seumayang ék. Meunan lheueh seumayang teungku baca doa, i gob na nyang beudah beurah bru laju beurah bru, nyang baca doa, siteungoh baca doa geurahop muka aju hana habéh doa geujak teubiet cit gét. Meunan geuteubiet teungku sab ban geutreun, ban geudong bak reunyeun geukalon ka gadôh silop. Geuseutôt ju rata reunyeun geuseutôt. Habéh ka ilée. Nyang sira geuseutôt nyan sira pép-pép. Wap ku. Hai cok silop kèe. Mirado lom. 340 tabloe. Ladeh gadôh sang. Ikèe beu awak seumayang ngon keu nyan. Jadi beu geujak seumayang gara-gara gadôh silop. Nyang karena gadôh silop bak meuseujid, beu seumayang. Padahai kon cit beu droe geuh. Watèe gadôh silop bak meuseujid, tapeugah beu kujak seumayang. Tapi watèe gadôh bak undangan gob, hana tapeugah beu kujak undangan nyang keu nyan. Hana tapeugah. Gadôh bak lapangan bola, hana takheun beu kujak nonton bola nyang keu nyan. Hana peugah meunyoe pat laén gadôh silop. Tapi meunyoe gadôh bak meuseujid peugah beu kujak seumayang nyang keu nyan. Hai cok silop kèe. Nyang sira wék-wék nyan sira pép-pép. Lagèe-lagèe nyan, puci jak seumayang, man. Man, seumayang, silop gob, cuba. Ci i, i hana gét. Ureueng aja. Nyang lampah meunyoe meuteumé silop bak muka ai tapé. Peue bak muka ai taboh. Ci aneuk bajeueng. Lam pruet imai kon paléh. Tacok silop gob. Teududoe nyang abéh tapike, hék geumpép-pép, dudoe geukheun. Halah, kai cok takée, cok ju soe nyang na. Geucok pian teuka. Nyang geukheun keu gob aneuk bajeueng, ié hana gét, ié lam pruet imai, keu lam pruet imai kon paléh. Rupanya geuh nyan pih deungon nyan. Cok cit ata gob. Beudôh ureuëng nyang dudoe teubiet, ban geu model nyang gadoh, geucok lom ata gob. Meusambong ceumeucue, meusambong. Nyang hana ceumeucue, nyang teubiet terakhir. Sa, Teungku Imum. Teungku Imum kan hana geuceumeucue, hana geuteupeue cue lé ka abéh. Ata na nyang model meunoe ureuëng ku, siap ban geuteubiet na tinggai silop gob saboh. Siap ban geusilop, geusilop nyan hana ban geu na tinggai silop. Nyan dudoe geujingeuk lam meuseujid. Soe na lom? Hana lé, berarti nyoe tinggai keu lôn. Geupike nyan tinggai, geubeudôh geucok silop gob, pancuri cit nyan. Ijih meunyoe geutanyoe ureuëng gét, Teungku, nyang kon ata tanyoe bék tacok. Lah hana lakée idin nyan cok ata gob peucue kheun. Itanyoe nyang paleng sering keujadian nyoe paleng sering beuh. Na pernah neuikutin Facebook? Na, nyang na neuikutin Facebook, ci neuulop surah Abu Mudi bak Facebook na geupeuék lé Abu Mudi, cerita Abu Mudi. Watée pengajian Tastafi, meusi teukeudi kan sering that keujadian, aneuk muda Teungku, i watée jak u meuseujid, ipakée ipatu kan. Meusi lé pané-pané toe kan ngon ipatu nyoe. Meunan trok meuseujid, tasut ipatu nyoe. Ipatu nyoe tacok tapeuduek ngon gét keudeh. Lheueh peuduek sipatu gob, cok teusilop inan. Peuduek ipatu nyoe, cok silop gob inan. Keuna silop. Cok ju silop beurangkat soe, yak tui seumayang, yak rhah aki ngon silop gob. Nyan peurampok cit. Peurampok. Kucok siat Teungku, adak siat pih rampok hana lakée idin bak gob. Hanjeuet, meunyoe jeuet cok siat mangat that Teungku, ipeudong Honda gob, cok hu beurangkat ju nyoe. Dudoe keupeue cok silop, cok siat. Nyan bak igoe di tumbok lé gob. Keucuali memang silop nyang ka ipeuduek hinan nyang ka iwakaf. Uroe nyoe keunan ituléh kan na silop-silop, uroe nyoe ituléh seundal udhu, keunan wakaf musala untuk masjid. Nyang ka ituléh nyang ka khusus, nyan jeuet. Atau memang na silop Teungku nyang model ka ikoh-koh keunan, silop Swallow ka ikoh-koh ipeuduek hinan keunan. Lagée tanyoe jak bak SPBU bak galon keunan, nyang keunan walu dua meusti tajak keunan, keunan. Ipeuduek silop. Ladôm na nyang model silop tengklek jih keunan, silop kaya lagée silop Cina jameun, tajak keuletak, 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 keuletak. Na peue geubuek deungon silop nyan. Nyan memang silop ka isediakan untuk tui seumayang. Ya, meunan. Atau memang silop memang hana ipakée lé. Nyang biasa sering watée tajak u meuseujid Teungku ka titiek-tiek Swallow na. Nyang biasa Swallow nyang tinggai-tinggai nyan Teungku, teutinggai meunyoe gura pih tinggai silop, meunyoe wie, wie mandum tinggai, meunyoe uneun, uneun mandum. Na nyang teutasok wie ban 12 ku siap, tasok ju tanyoe. Teuteuni ajak seumayang, rupanya kulah keudeh keunoe, keunoe wie ba. Pakon hana tajak, hana tajak uneun, rupanya mantong silop wie ban 12. Ha, nyan tapakée di silop nyan, nyan hana peue. Tapi meunyoe cok silop gob, leubeh-leubeh ureueng inong lagée abang nyan cit, jak bak undangan gob. Sôk silop-silop tinggi, teutrok keunan peuduek silop tinggi, cok silop gob. Hana lakée idin, rampok, dosa cit. Nyan kala. Inyoe teumasok nyang paleng mudah, ku nyang lakée meu'ah, nyang jak bak Honda, tajak bak dakwah, nyang ipeudong Honda gob. Jak hai dong lé, duek ateueh Honda gob, blah. Nyan teumon nyan cit. Nyoe surah Abu Mudi kon surah lôn, biasalah. Duek ateueh Honda gob hana lakée idin, rampok cit. Nyang duek-duek ateueh Honda gob ka jeuet treun that. Karab habéh dakwah, bro. Ka puléh hék geuh baru geudeungoe. Ha. Nyoe jeuet Teungku kalon nyan, bak Facebook na. Nyoe surah Abu Mudi Samalanga. Ha, kan lôn peugah nyan. Ha, neukalon. Bukai lé. Ka. Atai tanyoe meunoe Teungku. Na nyang aneh nyang ka tapeubuet tanyoe, hana teuingat nyan. Lagée contoh nyoe lakée meu'ah kan. Aneuk miet muda nyoe, ramé aneuk muda malam nyoe pa. Nyan aneuk miet muda nyang bloe Honda-Honda raya nyan. Nyang model raya su keunan, model raya su, nyan hareuem ék Honda nyan. Hareuem. Nyoe surah Waled Nu, nyoe kon surah lôn, surah Waled Nu. Meunyoe hana patéh, eunteuk titip awai buleuen, nyan pat, ha, bak Ayah Wan keunan. Inan di Sukarejo, nya, bak Ayah Wan na geujak Waled Nu, hana patéh neujak neutanyong bak Waled Nu nyoe. Ureueng ék Honda raya su keunan. Nyan hareuem ék. Pakon hareuem? Mengganggu gob. Dalam Islam bék mengganggu gob. Itanyoe watée ipeudeb beuet poh 4 malam, ipeudeb beuet karab suboh, awai bacut ipeudeb. Meusi suboh poh 5, siteungoh 5 ipeudeb tip, na ureueng meupép-pép Teungku, yue mik-mik yue puta ulée. Geupupah aneuk miet ka ék keudeh ka puta mik. Mengganggu tidur gobnyan. Su beuet mengganggu. Su Honda nyang raya nyan hana mengganggu. Wow, wow, wow. Meunyoe bak dakwah, payah tapiôh dakwah siat hormat Honda limpap nyan. Nyoe meusi lagèe nyoe meuseujid tanyoe Teungku, nyoe meuseujid meukeulileng jalan. Meunyoe seumpat nyoe Teungku, lewat Honda nyan. I Teungku Imum peulom Teungku Imum leumoh jantong. Teungoh geubaca Fatihah, "Ghairil maghdubi alaihim wala," igah Honda, "Walam yulad," gitu. Di ureuëng ban lheueh aneuëk geureuet lam mon, atau aneuëk geureuet lam krueng, teungoh geuneuk jantong geuleumoh ku. Lewat jih, buang igah Honda plak meulinggai. Aneuëk geureuet lam krueng, aneuëk lam teuntèe meulinggai, nyan jadi meulinggai. Jantongan. Tanyoe Islam hanjeuet mengganggu. Ha, neukalon. Meunyoe meunan Islam, ureuëng nyang menyelamatkan orang lain. Jangankan Islam, sabe-sabe Islam, meukafé Teungku. Kafé bèk mengganggu. Itanyoe kon sabe-sabe Islam mengganggu. Maka di Jawa Teungku, di Jawa. Aci neukalon bak TV Teungku, di Jawa kan. Ureuëng baya balak Honda raya-raya nyan, na nyang idrop lé polisi. Lheueh idrop lé polisi, icok lé polisi, meuyue duek bak knalpot Teungku. Bak knalpot Honda nyan, ibi tôp-tôp punyueng. Ipeudeb Honda meuigah di polisi. Yue deungoe, wah, wah, wah. Siteungoh jeuem dudoe peugah haba polisi, hana itoh deungoe lé, meulom api-api lé. Itanyong lé polisi mangat, mangat, hana mangat. Nyang keuh, na deuh kadeungoe, hana deuh kadeungoe. Nyang keuh, bèk kapike mangat that ka Honda kah, meulanya gob. Bèk ka, bèk lé jeuet itu keuh. Tanyoe i u KB. Ni tai. Kon salah panitia, i, memang u nyan niet i. Kan bèk that-that tantang meunoe, tu siat jeuet i Teungku kon, i jih hana lé nyoe. Ka lé hana peue, hana peue, bèk sibok lé panitia. Bèk uteuk dakwah ka habéh. Ka, meunyoe meunan ho ka cerita. Ci neukalon, pertama seumayang até beugleh. Ya kan? Beugleh ha, até beugleh Nabi geutanyoe geupeugleh ha. Oh lheueh geupeugleh até Nabi geutanyoe. Dudoe geucok lé malaikat, geupeusok pakaian syuruga, geuboh minyeuk wangi. Rupanya Teungku, meurumpok ngon Allah dua macam. Tanyoe meurumpok ngon Allah dua macam. Até beugleh, tuboh beugleh, pakaian beugleh. Sidroe ureuëng meuninggai di Alu Beurawe. Watèe meuninggai pakon han geucok geuculok aju lam tanoh. Han Teungku, geucok geuseumanoe lé phon keu nyan mi. Maka geuseumanoe manyèt. Watèe geuseumanoe manyèt Teungku geupeugleh. Geucok ija, geubalot-balot ija, lam idong geuculok, geurugée-rugée lam idong nyoe, geupeugleh ék idong. Geuculok lam punyueng, geupeugleh punyueng. Iyup takue geuuet, geupeugleh takue. Lam mata geucungké, geupeugleh mata. Ék ukée geupeugleh, nyan watèe maté, ci neukalon singoh watèe maté Teungku. Atawa watèe na ureuëng maté neuduek sampéng neu-eu nyoe. Nyan geupeugleh ukée. Pat nyang na geupeugleh Teungku. Meunyoe na kudé, kudé, kudé geupeugleh. Cukôp jra Teungku Imum ku. Trok bak lam punggong tanyoe geulhok lé Teungku Imum. Geubalot jaroe ngon ija Teungku geuuet, geuuet. Ladôm na manyèt Teungku cit khieng bèk. Khieng keudeh ka padum uroe peulom nyoe model maté lam ie Teungku ka sigoe minggu meurumpok. Meunyan jan cit ipoh igob Teungku. Ka sigoe minggu barô meurumpok cukôp khieng bèk. Ukuran Teungku Imum geucok kupi geuculok lam idong Teungku. Kon kupi Teungku, bungkôh-bungkôh kupi teuculok han gadôh bèk. Teuma ongkoh seumanoe manyèt sagai bak hana ié-ié. Mandal watèe nyan mumat jaroe Teungku Pidin leubeh kureueng, geukheun Teungku Imum gèt, gèt. Rupanya leubeh dan Teungku Imum kureueng dan geutanyoe. Geutôi Teungku Imum nyoe cit kon kureueng, kureueng aja kah dit noe ka jok. Meunyoe bak Dor Seumir tatanyong padum yum, 50 ipeugah, 50 engko. Tarah moto 50 bak Dor Seumir, salah-salah empat-empat Banda Aceh 70 Teungku. Nyan neukalon. Meunyoe taba keunoe Dor Seumir empat na Dor Seumir di Simpang Lhèe Sirigét nyan, nyan cit ka model itanyong lom nyang kiban rhah droeneuh. Trok bak nyang 100 na. Ya, meunan-meunan lah kan. Ci neukalon. Tapi bak seumanoe manyèt, mumat jaroe Teungku Imum, neupidin Teungku Imum. Bang geu-eu Teungku Imum, Teungku Imum 15 ribèe mak. Beuleu jok ongkoh seumanoe, kon mangat that seumanoe manyèt, hana patéh neutren seumanoe keudroe. Geulhok lam punggong tanyoe geuseumanoe. Rupanya tuboh tanyoe beugleh. Oh lheueh beugleh geuboh iboh krut macam lheueh. Lheueh geupeuié tujoh tanyoe geuboh iboh krut, geuboh bèe-bèe wan geutanyoe. Barô geucok ija gafan putéh Teungku geubalot ngon gèt. Nyan neukalon. Rupanya tuboh beugleh, pakaian beugleh, pakon reuncana keuneuk meurumpok ngon Allah. Nyan, watèe maté reuncana keu meurumpok ngon Allah. Padahai tanyoe tiep saát meurumpok ngon Allah. Itulah seumbahyang. Pakon bak seumbahyang han lagèe nyan Teungku? Meunyoe até gleh, nyang peurtama tuboh teuh beugleh, meusuci lé phon. Alheuh nyan pakaian beugleh. Maka Nabi tanyoe geupeusok pakaian gleh. Itanyoe uroe nyoe roh meusapat Teungku, tuboh kuto, pakaian-pakaian kuto seumbahyang. Itanyoe seumbahyang Teungku meurumpok ngon Allah leubeh ka hayeue that meurumpok ngon manusia ngon meurumpok ngon Allah tanyoe. Ci neukalon beuh, teuh meurumpok ngon manusia, nyoe lakèe meu'ah cuntoh. Sidroe aneuk miet muda nyang na di Alu Beurawe Teungku, aneuk muda nyan gasien Teungku, gasien aneuk muda nyan. Tapi watèe iék linto Teungku, han iék ngon bajèe brôk ateueh peulamin, ya. Adak meudeh kareuna jih gasien mi peuleumah alah peue tapeuleumah droe kaya kheun taék jong bajée brok ju taduek jong luweue beukah-beukah teupeulamin meusiat taduek ju kali peusijuek goe tatreun. Tapi kon Teungku, watée ék linto cit neukalon aneuk miet muda nyan. Siluweue Teungku, masya Allah. Teuta-eu nyoe seutrika luweue jeuet sek boh timon ukuran. Sipatu meukilat jeuem-jeuem kuneng, hana ata droe lakée ata gob. Jeuem peunoh, incin peunoh jaroe, nyang meunoe meutijik jaroe ngon incin, geumpépé jaroe. Kan? Macam lah inoe, inoe solar na, Pertalite na, Pertamax na, kan? Sulaiman kurong, Imae kurong, leuka hal depu-depu inoe. Giok na, nyang keu giok pih na, kan? Ka peunoh incin siap. Ahli nyan watée ék peulamin ku bajée-bajée putéh dalam, keunong bajée jah luwa. Siap keunong dasi. Ha, watée keunong dasi. Watée keunong dasi, teupiké ka insinyur sigam nyan. Antang na moto Fortuner atau Pajero Sport di rumoh, ban tajak cit moto meu tulak goe sampai rumoh jih. Jih supir rupanya, supir moto meu tulak. Nyoe kan tahina ku, tapi lôn keumeung peugah cit neukalon. Pakon lagak that sigam nyan uroe nyan. Uroe ék linto nyan keunong bajée jah dumpeue bée wangi sigam nyan, ôk bali ikoh. Ikoh ôk-ôk lom, karena pakon? Peureulée ineuk peuleumah garang bak aneuk dara barô nyoe, bak sinong nyoe kan. Kan peureulée peuleumah garang bak dara barô kan. Kan nyoe sagai tujuan ku. Ya, neukalon. Tapeuleumah lagak droe, tapeuleumah ganteng droe bak dara barô nyoe. I dara barô nyan cit dara barô bangai. Doa meunoe junub, Allahumma laka sumtu ikheun. Maka lam WC payah tasak dara barô nyan, mahi sagai lagak bacut. Meunyoe keu bangai cit utok bangai dara barô nyan. Ka? Nyan neukalon. I dara barô pih uroe ék linto, uroe ék peulamin cit neueu dara barô, masya Allah. Keunong bajée putéh nyang model meureuh-reuh keunan kok panyang nyan. Ah, seuloyor, seuloyor. Untông na ureuëng peuingat. Bajée seuloyor. Di bajée seuloyor meutuwah nyan ukuran lheueh tamong lam kama payah tatok-tok pintoe dara barô. Buka pintoe, saya buka pintoe, bukan bajée tinggai luwa. Cok bajée-bajée pertama. Nyan duek panyang bajée. I dara barô uroe ék peulamin nyan, oh, ginyoe lagak peulamin, ku sukop lagak peulamin. I dara barô, masya Allah. Iboh beudak lé awak peungui cukôp tuba iboh, cukôp putéh i dara barô ku. Bibi cukôp mirah, teuh ta-eu muka kôp burai putéh, tapi keu putéh sinong nyan. Rupanya sinong nyan multidimensi. Putéh muka, itam gaki. Ban ta-eu muka kôp putéh, ban ta-eu gaki, la ilaha illallah, peue bali jak boh ado lam neuheun. Pakon hai rah gaki, rupanya kon cit itam droe, muka kôp putéh iboh, iboh beudak ngku. Ka iboh putéh, cukôp putéh. Pakon sinong nyan lagak that jih peungui. Rupanya ipeuleumah lagak, peuleumah lagak bak linto dan peuleumah lagak bak manusia. Padahai linto cit agen tebu-tebu. Wa malam éh ngon linto, ya, ya, tuan nyang kot lé Kapolsek. Mai. Ya, neukalon. Tapi tapeuleumah lagak droe teuh bak manusia. Ureuëng nyan tadong ateueh peulamin inan siuroe deungku poto keunoe, poto keudeh. Kok hék nyan. Dong, siap poto keunoe, icok meunoe di awak poto macam model. Theun tanyoe watée nyan uroe ék linto nyan. Nyan bak peuleumah ngon manusia. Tapi nyang aneh watée meurumpok ngon Allah kon meunan. Meurumpok manusia kok kan. Ngon Allah Taala peujeuet-peujeuet tanyoe, cit neukalon beuh. Nyoe ka panyang dakwah lé. Apoh ta tapi untuk. Kang, aci deungoe mi. Idroeneuh HP, HP padum boh i rumoh. Meusi neujak peugah saboh bak lôn hana kudeungoe. Hana peue neujak peungeut ku. Meunyoe kujak u rumoh kuteumeung meulimong boh, kucok bak igoe lôn kupéh jeuet. Ha. HP ureuëng inong uroe nyoe bebe tika duek HP. Di lakoe HP. HP uroe nyoe teungku paleng ubeuet 3 juta, 4 juta yum HP. Takheun nyang paleng murah 1,5 juta jeuet, 1,5 juta yum HP. Meusi neupakèk nyang 2 juta, 3 juta, droeneuh 3 juta, lakoe 3 juta. Neubloe keu aneuk, aneuk miet uroe nyoe teungku ngon HP lé-lé. Tajok laén han item lé aneuk miet limpap nyan. Aneuk miet teungoh iklik, oh, oh, dumpeue jeuet tajok, ban tajok HP, khap seungab, tajok HP, ai, klik lom. Nyan dua uroe teuk aneuk miet han item lahé, tabloe HP mahé, tapeuduek pruet mai, meubluih tusuk luwa. Nya kan? Ci neueu HP. Meunyoe meunan, meunyoe 3-3 juta mantong, lhèe boh HP 9 juta i rumoh. Laptop saboh, laptop yum 7 juta, 8 juta. TV LED 3,5 juta neubloe. Alèh nyan padum AC, padum kipah angén. Ci neueu hareuga lam rumoh tanyoe. Nyan keu ratusan juta, tapi adak keu ratusan puluhan juta na hareuga lam rumoh tanyoe kan. Ni kala. Quran padum saboh yum. 100 ribèe, hanjeuet takheun hana trok 100 ribèe, sang 50 ribèe. Pakon hana bloe Quran 10 boh rumoh. Meunyoe 10 boh tabloe Quran, 5 ribèe, 500 ribèe, baru 500 ribèe. Ngon hana trok meusijuta cit. Bloe ju Quran 10 boh peuduek lam rumoh. Tapi hana jeuet bloe, keupeue Quran lé that, keupeue? Ha, nibak keupeue nyoe. Singoh harta geutanyoe geutanyong lé Allah, ho kaba harta. Meunyoe tabloe Quran, tajaweueb, ka lheueh kubloe Quran, ya Allah. Ka glah tanyoe ngon Allah. Teuma tanyoe meunoe teungku. Nyan keuh lé. Tabloe ju Quran, lam rumoh tapeuduek, tapeugöt bila peureulèe tasuson lam kama beumeususon, neubloe Quran, neubloe tupi tanyoe agam, bloe tupi lahat bak labang. Hana neusok tai keudéh lam rumoh beuleu tupi. Droeneuh ureuëng inong geuhaba nyan, neubloe boh meusabah neulhat bak labang, beuleu neulhat boh meusabah. Ya meunan. Singoh di uroe akhirat meunoe, Bu. Tanyoe Yasin sering tabaca, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Ya kan? Cina. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Akan troh saboh uroe geugunci babah lé Allah. "Wa tukallimuna aidihim." Ipeugah haba jaroe, nyoe jaroe ipeugah haba di akhirat. "Wa tashhadu arjuluhum," taksi gaki. Jadi rupanya nyang na tuboh tanyoe Teungku geutanyong lé Allah di akhirat. Meusti jaroe tanyoe. Geutanyong lé Allah bak jaroe, "Hai jaroe, seulama kah umu keu, seulama kah," meusti na umu tanyoe padum umu tanyoe? Umu 70 thon. "Seulama 70 thon kah jaroe kupeuduek bak si Daud jameun? Bak i Daud. Peue buet kah jaroe?" Ijaweueb lé jaroe nyoe, nyoe jaroe nyoe iseuôt. "Nyoe jaroe nyoe, ya Allah, tukang mat Quran. Ma meunyoe na Quran di rumoh tanyoe kan tamat lé inoe, tapinah lé sigoe-goe, ka tapinah neupaéh, tacok lé Quran, tapinah lé ureuëng laén." Rupanya gara tamat mat Quran, iseuôt jaroe nyoe keu jaroe nyoe tukang mat, ka glah jaroe. Ka glah. Sebab bak jaroe hana geutanyong lé Allah, na ka baca Quran, pane baca jaroe, tugaih jaroe mat. Tapinah-pinah Quran mantong lam rumoh, ci neukalon na keujadian nyang aneh-aneh, rumoh tutong Quran hana tutong, ya. Karena nyang tinggai Quran hana tutong, ya. Boleh jadi geupeugah lé Allah han tutong rumoh tanyoe karena na Quran 10 boh di rumoh. Ya, meunan. Ikheun lé jaroe nyoe, jaroe nyoe tukang mat Quran. Teukeudi hana lé keubaikan manoe, teukeudi geutiek lam neuraka, bom geutiek neuraka. Tanyoe lagée ureuëng-ureuëng lam ie Teungku. Tanyoe sagai lam neuraka, jaroe luwa siblah Teungku. Jaroe geutanyoe ka seulamat, jaroe han ipajoh lé apui nura. Ha, enteuk geutanyong bak laén lom lé Allah. Geutanyong bak mata. "Hai mata, seulama 70 thon kupeuduek bak i Daud, peue ata ka eu?" Ijaweueb lé mata, "Ku eu Quran, ya Allah." I eu sabab ka tamong lam kama, keu Quran tu, ta eu meunan ka beureh. Sira tamong ta eu lé tu Quran, oh, watée neu, Quran watée harôh ta eu. Nyan ka meu, ka seulamat mata. Nyan ka lheueh. Hana geutanyong baca bak mata, geutanyong eu. Nyan meunan, ka glah nyoe. Geutanyong harta nyang kubi lam donya ho kaba, kubloe Quran, ka glah. Ha, ka lheueh macam glah. Nyan tu baru geutanyong bak laén. Nyan, keujeuet lam rumoh tanyoe beuna, bela peureulée kitab-kitab bloe ju, suson lam rumoh kitab. Hana kuyak beuet, hana yak beuet tah neu. Saboh watée na pat tapeugah bak aneuëk, ha, watée batak-batak aneuëk tadong tadumpang keu ieng, peulom aneuëk miet lawét nyoe, tapéh-péh dada keu aneuëk. Kajak beuet, ha. Beujeumeuh kajak beuet. Beuet, oh, that kah kajak beuet, ka ayah keuh. Ya, hai ayah kah jameun. Batat-batat ayah keuh jameun agen-agen pisang keu jameun aneuëk. Kitab. Dah tunyok dah kitab. Maka na itanyong lé aneuëk, jeuet na ayah. Keu masalah jeuet keu urusan jih. Meusti tanyong, "Droeneuh jeuet ayah, kutumbok keu uma keuh." Bèk ka tanyong nyan. Tapi nyang kitab keu mandum nyan. Ha, ka beuet beujeumoe. Beulagée ayah ni. Beulagée ayah, padahai ayah meugeue tan. Memang karena na kitab. Ya kan? Bila peureulée tablok tuléh nan biôh. Ha, kitab, nan kitab sinan tho. Abdul Wahid tuléh nyoe bak kitab, bak lapék kitab. Abdul Wahid tuléh. Ha, Abdul Saputai no, Ismail tuléh. Ibeuet aneuëk tanyoe teungoh. Watée ka ibeuet Teungku sampai malem ibeuet. Watée ieu lam kitab mulai matan Takrib sampai Mahli, eu meusikrek hana meutuléh di dalam. Teuingat aneuëk tanyoe, hayeue ayah kée jameun. Hana payah tuléh jih, geusang lé Abdul Samad ayah kée ju sang. Padahai tanyoe meuta-eu tan, tapi ka na kitab. Ya, na pat peutunyoe. Ya, meunan. Ya, ni kali. Jadi tanyoe tapeubiasa. Lakée meu'ah, Bu. Nyang tuha-tuha, ureuëng-ureuëng nyang ka tuha, abu ureuëng-ureuëng syik lôn tuan nyang ka tuha-tuha, neubloe boh musabah, boh musabah neubloe, neumat bak jaroe, neumat, neumat. Meusi hana jeuet mat lam panyang, neubloe lam paneuk. Neumat lam paneuk, lam paneuk nyang reugam-reugam. Malée ku hai teungku han malée. Meunyoe ka na boh musabah bak jaroe, ka roh tameurateb. Mantong boh musabah. Culok-culok jaroe lam kantong na, mantong mat lé boh musabah. Sira duek-duek hana peue peugét, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Na meulhèe goe, teukeudi maté ka tamong syeuruga. Gara-gara la ilaha illallah. Oh, hana maté, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kan teuma meuratéb siuroe meulhèe goe. Meuhana hana aju. Oh, malée teungku, keu meunoe meunyoe ubeuet neubloe ban la ilaha illallah, ié lengan culok ju lam kantong. Malée teuh kadang. Ata na trok bak keunan malée teuh. Oh, ha, ku teungku brat malée. Meusi malée deungon boh musabah, neubloe boh anggor. Boh anggor neuboh beuneung. Ha, meunan, mak-mak keudroe deh. Pike pajoh boh anggor la ilaha illallah pluek lé, ya, siap semua. Habéh 33 neuk, kan la ilaha illallah 33 goe, ka jeuet nyan lam udeb. Ha, meunan, tapeubiasa droe lagèe. Ha, buka aneh udeb tanyoe, ci neukalon mieu. Hai. Ci tanyong mak aneuk miet muda nyang ék Honda, nungku nyang Honda rayeuk-rayeuk, Honda gak-gak bacut, 415 nyoe. Nyoe likot, nyoe gak Honda. Honda likot lôn, Pak. Nyan lagak Honda, Honda raya nyan. Nyan meunyoe taék Honda raya nyan, nungku, meusti taék Honda raya nyan. Meusti tapakèk tupi-tupi ngom, cocok. Cocok. Ha, meusti tasok helm-helm bangunan nyang keunan helm model jameun. Han cocok. Meunyoe nyan Honda Teungku, pasti helm nyang model 300 ribèe tapakèk, ya. Helm 300 ribèe, ék tabloe, pakon? Ya teukeupulisi. Ya teukeudrop lé pulisi. Seuôt aneuk miet muda nyang lui beurawe, "Ikèh hana ya keu pulisi-pulisi, Teungku, hana kusoe helm." Eh, punggong keuh. Hinoe ya lui beurawe hana ya keuh, meunyoe na seuwiping cijak, kèh seutek likot keuneuk na ya keuh. Ya kan? Keu pulisi ya teuh 300 ribèe ék tabloe helm. Pakon tupi 30 ribèe han ék tabloe? Pakon? Ci neueu bunoe Jumat jak meuseujid, na mandum ureueng sôk tupi. Ci neueu ureueng inong malam nyoe, sabe-sabe inong. Ho ureueng inong, keudeh neueu, keudroe sabe-sabe inong. Ureueng inong blah nan, keunoe eu. Mandum ureueng inong malam nyoe, mandum sôk jilbab, mandum lagak sôk jilbab. Nyoe kareuna jak bak dakwah malam nyoe, kan? Ha, jak bak dakwah. Jak ka pokok jih ka jak bak dakwah lé. Tapi ci neueu teuh ureueng agam, keunoe teuh ureueng agam eu. Na tupi bak ulèe mandum. Hana lé. Ureueng agam na nyang model geujak bak dakwah lakèe meu'ah bajèe, bajèe oblong, ileubuli model beukah-beukah meunoe na. Lagèe bak lhikab lé asèe nyan. Hana beda jak bak dakwah ngon jak bak kampanye nyoe. Adak meudeh bak dakwah tajak pakon han tapeungang ija-ija kru. Adak meudeh bak dakwah pakon han tasôk liwé-liwé ija. Tapakèk bajèe beugöt bacut, tupi mandum beuna bak ulèe. Teuh göt meusaneut. Ituri that nyoe jak bak majeulis taklim, bak peungajian. Nyan meunyoe lagèe nyan ka siap tanyoe, ileumèe idong sajan tanyoe. Alèh nyan tanyoe taat that trép-trép. Meunyoe lagèe nyan cara neujak bak dakwah, teuh neutem seumayang. Tapi meunyoe jak bak dakwah jak deungoe lucu, sôk bajèe bulat takue ngon ileue li nyan beumaté ma kèe hana seumayang. Hana, jak deungoe keu lucu sagai. Tanyong jak dakwah, soe dakwah malam, Teungku Wahid, bèrèh, kèm, keuneuk kèm beugöt timban. Nyan tujuan jak dakwah. Ni alet ma neujak lé. Hana makna. Tanyoe hana siap. Allah Taala meunyoe tanyoe hana siap, Teungku, tanyoe hana siap untuk malém, han geubi malém lé Allah. Tanyoe hana siap untuk kaya, ék geubi kaya lé Allah. Sidroe ureueng gasien, teuh geuék moto mabök muntah, ék mungken geubloe moto watèe kaya? Han, keucuali ambulan baru han muntah lagèe nyan. Hana mungken geubi moto, cit hana roh tabloe moto. Pakon? Tanyoe gasien, tanyoe taék moto muntah, keupeue tabloe moto? Maka han meunyang kaya teuh. Neuduek inoe ya lu beurawe, lalong ki ilikot that, lorong ubé ôk, meumoto han jeuet neupeutamong. Ék jak bi moto, Tuhan. Geubi moto payah neupeudong bak jalan, hana pat peuduek, sampai kiamat han teumeung bloe moto. Maka nyang lorong ilikot that, halo-halo han lorong nyang hana pat tamong moto, neuteubiet bèk lé nan duek. Neuduek lalong ki rumoh gob lampôh ubé ôk, kiban cara neupeugah rumoh beuraya, neupeugah teuh, han jeuet peugah, blah radeh lampôh gob, blah runoe rumoh gob, blah runoe, cit han geupeukaya tanyoe inan taduek, Tuhan, hana siap. Geupeukaya payah tabloe rumoh-rumoh gob. Ya, meunan. Jadi, tanyoe beuawai beusiap. Ya, meunan. Soe peureulèe, peureulèe beuna moto. Peugöt rumoh beuraya, peugöt bagasi. Hana moto tan, idudoe na ék bloe moto geupeugöt lé Allah. Ya, meunan. Beuawai siap beuna bagasi. Tanyoe malém lagèe nyan. Han geubi malém lé Allah. Beusiap latihan lé malém. Beuseuring sôk ija krông, pakèk tupi. Udah jak bak beuet lé. Tes-tes lé, tes-tes. Dudoe malém geubi lé Allah. Beusiap rupanya. Ureueng inong hana siap, hana geusôk jilbab, hana geudroe, hana taat. Han geukirém lakoe saleh lé Allah, gobnyan hana siap untuk trueng ureueng saleh. Nya, meunan udeb tanyoe. Buka hadirin nyang berbahagia. Meunyoe meunan cit neukalon teuh, helm ék tabloe, tupi han ék bloe. Tajak meuseujid keu nyang keu meunan. Ladom na ureueng nyang ka tuha, keu cucoe kôb jai. I rumoh dumpeue na, tapi tajak meuseujid, masya Allah. Teuta-eu tupi Teungku lagèe boh seutui ka. Ija krông ka geuten, ija krông ka meugeuten rakyuk, ija krông tetron. Alèh nyan di tupi ka kuneng meunan. Di ôk meukeureupeue Teungku. Di misè geumeureuh-reuh meunan. Teugeuduk bak sagoe teungeut lom, lukok yo teuh. Ikheun lé aneuk muda sidroe teuk bak ngon, i ka peugah gobnyan ka kamat, i ka teungeut geumeugrong-grong, i abah ru. Ikheun lé ngon, i han tajeuet peugah, kadang aulia. Aulia, kira. Nyan aulia model nyan taplè bensin Teungku tateuk lam meuseujid. Pane aulia meureujôh-reujôh ya bah. I ureueng geupike meunoe na, seuring ureueng geupike, nyoe seuring dalam peumikiran ureueng. Seuring identik tanyoe aulia nyoe ureueng kuto, ureueng mija krông. I Jawa ka na saboh Teungku, nyang model jih ôk panyang lé aneuk kiai peue, ileue-ileue puntông, meubajèe tan, ék honda brôk. Beudôh ureueng jak mumat jaroe, jak com jaroe, peugah nyan aulia, ék punggong. Kan meunan aulia, aulia hana jak buka-buka aurat keu goe. Ijih malaikat geujak bak manusia nan tu'oh. Ada kalanya geupeuhi meunan, ada kalanya geupeuhi ureueng sakét, ada kalanya geupeuhi tuha, ada kalanya malaikat itu menyerupai muda. Na sigoe-goe malaikat Teungku lagak geujak. Meunta ureueng lagak, takheun macam-macam, rupanya malaikat. Ya, jadi hana identik malaikat nyan beulagèe nyan, ureueng-ureueng saleh nyan beukuto kon ku. Ya, meunan bèk salah. Jadi tanyoe beulagak, meurumpok ngon Allah beulagak. Ya, neukalon. Sidroe ureueng inong di Alue Beurawe ku. Ureuëng meukawen di sampéng rumoh. Sikhan uroe Teungku geuboh beudak. Geuboh beudak, geuboh gincu, geusok bajée cukup lagak, geusok rok cukup seumpét, keunong silop tinggi, alheuh nyan keunong taih meuranté, ranté kuneng, méuh mandum that. Ubé raya taih Teungku, amplop di dalam siôn tok. Taih ubé raya, amplop di dalam, 2000 asoe di dalam. Jak bak undangan gob. Sigohlom keuneuk beurangkat, geucok HP, geuselfie sigoe. Tret beutôi. Geu-upload di Facebook, "Mau ke undangan." Sebentar-sebentar undangan, sebentar-sebentar hampir bosan tinggi undangan. Na ureuëng suka 50 droe. Geujak undangan suka gob. Watée geujak meunoe sab geujak, aneuk ureuëng inong nyang geujak. Watée geujak, meunoe geujak, ami. Ha, cara ureuëng inong jak. Ha, geulipat. Teuta-eu meulipat meunoe jak. Seubab rok geuseumpét, nyang puta-puta dah geujak. Teuta-eu nyan lagée hana geurah ék geujak. Itanyong lé gob, "Hon jak?" "Lôn jak bak undangan." "Pat?" "Pat sampéng rumoh." I sampéng rumoh cukôp lagak. Peureulée peurumpok ngon manusia, tapi nyang aneh nyang lôn keumeung peugah, meurumpok ngon Allah hana göt. Watée seumayang ija teuleukom, ék lalak na deuh droe. Bajée trok 700 ribée, 800, sijuta ék bloe bajée. Tika musala i rumoh Teungku, ambal 2 juta i teungoh yum. Tika musala seumayang Teungku, ata lam peunuwoe jameun. Gamba meuseujid, teuta-eu keu lé hi gamba meuseujid, cit ka hi gamba deungon arang daerah nyan. Ka itam. Entai geusujut ukuran lewat geuh nyan keudeh ukeue musala tinggai bak dada, Teungku ka keuot. Payah tarek keudeh sujut lé nyan tapeuleueh, gisa basot musala. Nyan watée seumayang. Lagée lôn peugah bunoe, HP ék bloe, nyang han ék bloe Quran. Laén mandum ék bloe, nyang han ék bloe nyan meurumpok ngon Allah. I kamoe agam meurumpok ngon Allah. Na ureuëng ka tuha watée seumayang pakèk ija krông, pakèk bajée dalam. Bajée dalam jameun mantong gamba itiek ansa meulangu. Setiap gamba itiek ansa inoe. Teubayang aju bak TVRI peunutup, ha, ka habéh siaran. Ya kan? Nyan ngon nyan seumayang, ngon bajée dalam. Seumayang. Nyang gura toko bangunan, teuta-eu dumpeue na dalam toko nyan, beusoe na, seumén na, dumpeue alat bangunan. Ngon bajée bangunan geujak seumayang. Teuta-eu teuk bak rueng nyan, Allahu Akbar, ban teukeubit ta-eu ju bak rueng, usaha dagang. Subur Jaya, menjual alat-alat bangunan, beusi, macam dum seumén, bak ujong na gamba grek lam, pakailah grek Arko tinggal sorong. Nyang meukat keulontong, Teungku, nyang meukat-meukat keulontong, grosir, nyang meukat nyan, iga nyang bajée na cit bajée, bajée hadiah nyang taibi nyan, angkeueng bajée nyan geujak seumayang. Meunan i bank sa, ilôn peugah bunoe, awak Arab nyoe siap, Teungku, sabe-sabe siap seumayang. Tanyoe ka seumayang lagée nyan, meukat lagée nyan, brrr, beudôh plueng, ban ta-eu bak rueng nyan, cit meutuléh ubé raya, "Minumlah La Segar agar hilang panas dalam." Meunyoe keunong bajée koran Teungku, abéh Fatihah hana abéh nyan tabaca. Nyoe neupreh dua uroe teuk, nyoe ka trok nyoe, nyoe ka musém kampanye Teungku. Nyang ngon bajée caleg jak u meuseujid. Ladôm na nyang lagak bacut, nyan sang tim ses, bajée jah. Nyan bajée jah, tapi na gamba partai cit likot. Ladôm cit ngon bajée kawöh oblong. Nyan nyang gura abéh, nyang abéh sakét, meupaké lom lam seumayang. Bang geudang awak meusi nyoe contoh, nyoe contoh, lakée meu'ah nyang deungoe beugét, bék salah deungoe, teuka meuramah kée. Contoh. Hai kon mandum lagée nyan kan, contoh kan jeuet adak saboh. Bang geudang, "Allahu Akbar." Awak PNA, bang geukalon dalam PA, bang PA, geugeusé na jadeh. Geulingkeue, hanjeuet meusapat. Aneh. PA ngon PNA hanjeuet meusapat. Aci neutanyong bak awak PNA. Peue ta lé tujuan awak kah ukeue nyoe? Tujuan ukeue PNA peue ta? Tujuan Teungku nyoe taneuk cok nanggroe, taneuk peugöt nanggroe nyoe, beuteudong nanggroe Islam, beulagée muwoe, beulagée asot, Teungku kiban cara, itu nyoe beuék bendera-bendera rot keu nyan, nyan tujuan. Ah, tatanyong bak PA, ikah peue tujuan? Saban jih Teungku, meunyoe saban keupeue cit nyang paké ma keuh. Nyan lampah ka tantok ulée bandua. Nyang meusti saboh tujuan, pakon hai gabong dua keudeh. Keupeue peugah saboh-saboh. Hana mangat Teungku tatoh ék teutumpok gob. Ha, alasan. Alasan. Tamong lam ulée alasan. Ureueng jih lam uteuen sapat lam meuseujid pakai. Di awak Golkar, Allah, bangga awak P3, oh, nyoe dang. Awak Jokowi belah reudeh. Nyang abéh gura lheueh na meunan, Allahu Akbar, ka mandum ban geujeungök Teungku Imum ka PDI Teungku. Gamba keubeue bak rueng, na nyang keu lakawan, hansa seumayang, oh, Teungku Imum keubeue, Teungku Imum keubeue, Teungku Imum keubeue. Jadi bék nyang paké nyan. Nyang keujeuet leubeh gét meunoe jih. Nya, hai nyoe keu mandum tapeugah keu saboh-saboh partai tanyoe kan. Nyang bék tampake lam meuseujid gara-gara nyan. Nyang keujeuet tanyoe jak meuseujid beusiap, meurumpok ngon Allah beusiap. Tanyoe dalam udeb nyoe beusiap. Aneh udeb tanyoe, aneh beutôi, aneh. Meusi malam nyoe geujak Abdul Somad keunoe, lakée meu'ah. Meusi Abdul Somad nyoe hana silap Abdul Wahid kan. Meusi jak Abdul Somad malam nyoe, trok Abdul Somad. Aneuk miet muda-muda teungku bajée-bajée oblong, tupi taisok, iluweue-iluweue beukah-beukah meunan, iluweue model lagée lawét nyoe lagée tutong-tutong ngon gosok nyan na. Nyang iluweue nyan ka jeuet jak meurumpok ngon Abdul Somad lakée poto sigoe. Ka jeuet. Meunyoe ka jeuet pih ulok-ulok that akai. Hana jeuet pakon. Meusi teukeudi geujak Abu Kuta Krueng malam nyoe. Idroeneuh ureueng inong hana siap, meusi hana paih pakaian, neujeuet meurumpok ngon iluweue lejing, neujeuet meurumpok ngon Abu Kuta Krueng. Ha, ci neukalon. Tanyoe ngon manusia hana jeuet meurumpok meunyoe hana paih, tapi ngon Allah peue jeuet tajeuet, nyan jeuet masalah. Aneuk miet muda lagée haba bunoe teungku ngon bajée-bajée oblong nyang iluweue-luweue nyan, ijeuet meurumpok ngon Allah, ngon Abdul Somad ijeuet, ngon Abu Kuta Krueng ijeuet. Ha, neukalon. Abu Kuta Krueng lagée tanyoe cit manusia, teuma beda geuh nyan na iéleumé geubri lé Allah. Geuh nyan ulama, Abdul Somad pih teuma nyan. Teuma tanyoe ngon Allah nyang peugét Abdul Somad, nyang peugét Abu Kuta Krueng, nyang peugét tanyoe. Pakon tajeuet meurumpok meunan. Ureueng inong geujeuet tamong ngon iluweue lejing lam meuseujid, masya Allah, naudzubillah. Ideh lam meuseujid ideh, ideh sok pakaian neumpeue. Le seumayang sut ija-ija krong pasoe lam tah tinggai luweue lejing, duek boh-boh beudak lam meuseujid. Le boh gincu eu nyoe eu na beres barô teubiet beudah jak lam meuseujid cedit, cedit, cedit ngon luweue lejing. Amangat aneuk bom ka lam punggong geutasat. Ulok-ulok kai. Ha, ni hai kon hinoe tapeugah kan, tapi nyoe na keunyataan lôn peugah. Nyan ban tanyoe hana siap geutanyoe meurumpok ngon Allah. Tanyoe beulagak, sineuk tanyoe. Ubena ureueng maté mandum ija kafan putéh nyoe kan. Putéh. Adak meudeh ureueng Alue Beurawe nyoe na nyang kaya sidroe, teungku kaya that-that geuh nyan. Keupeue beija putéh geuh nyan? Adak meudeh ija kafan ijo ju pakon. Mak ék jeuet ija kafan ijo teungku, meuitam pih jeuet, mirah pih jeuet. Pakon hana peugét? Ija kafan putéh sunat. Tapi pakon putéh? Tanda persatuan. Pakaian putéh pakaian geucinta lé Nabi. Pakaian putéh pakaian geusayang lé Allah. Ubena ureueng jak u haji geupeubuet umrah geujak haji, teuk geu-ihram ija putéh. Ubena manusia lam donya nyoe teuk ipeubuet haji, teungoh ipeubuet umrah ija putéh. Enteuk maté mandum ija putéh. Meusi na ureueng Alue Beurawe geupakèk ija kafan ijo, maté geuh nyan hana jeulaih, jeuet keu burông, burông ijo, ék ya teuh. Ya na burông ijo. Ibeudôh burông, burông ijo igrok-grok lam gampông, ku nyan sakét pruet ikhém gob. Ikheun lé ureueng mubuet laju. Macam ka burông jaman now. Nyan roh ikheun lé burông, hék tagrok meusidroe tan yo tawoe taéh lam jrat na jih. Tapi meunyoe putéh cit kaya ureueng. Cit kalon putéh, tanyoe ya keu poncong gara-gara putéh. Nya. Beudôh ureueng inong geurah ija teuleukom gadée bak mon inan na taloe teungku gadée inan. Beudôh lakoe poh 3 malam barô geuwoe lagèe eu bola di keudè. Poh 3 malam geuwoe geupeudong honda ikeue geujak u likot bak mon teungku. Kareuna tanyoe gasien bacut mon di likot. Jak rah teuh aki, meunan keuneuk rah aki sampoe rumoh bak lheueh ureueng meulinggai. Nek mah meulinggai. Ka tuha nek mah nyan. Umu geuh 80 leubeh meulinggai. Teungoh geucrông ie lé lakoe, blom geutiek tima, roh geujeungeuk keunan, ban geujeungeuk keunan, rupanya ipot angén, meugok-gok ija teuleukom, ija teuleukom. Hi, nyan di lakoe teungku tima-tima lam mon, silop-silop meurado tinggai. Ateueh pageue lewat, honda hana gunci, hana gunci, tan geutuho geuplueng. Sampoe hana geuwoe malam nyan. Singoh ka beungoh poh 8 geuwoe lakoe, geutanyong lé peurumoh, "Hana jak beuklam honda, honda hana gunci." Geutôi lakoe, "Hanjak na, keu hanjak." Kan peujeuet mai droeneuh, ho neujak lheueh neuwoe honda, honda neupeuduek hana neugunci bak honda hana neucok. Silap seupôt silap bak mon. Silap lom. Ma peujeuet droeneuh ilèe, peue peujeuet mai. Wak mah geuwoe beuklam. Sampéng lom geujak dang inan. Beureutoh pageue kugrob. Iwak mah idéh kan geuseumayang cit teungoh geucok lé malaikat. Oh, teukeudi na geuseumayang teungoh lalée ngon nikmat, pajan geuwoe mah wak mah, tapi peudalée keu wak mah sampoe rumoh nujoe. Peugah lakoe, sampéng kée na geudong, pap ku, geujeulaih kalon. Keu lé lakoe, engkang-kang droeneuh, aji putéh-putéh bak sagoe mon. Geuseuôt lé peurumoh, ija teuleukom lôn hana kuku, na keuh. Ha, ni. Ya kan? Meunyoe keu putéh cit kaya teuh. Adak malaikat lam kubu. Adak malaikat lam kubu meunyoe putéh meupikeran, kan beutôi na. Nya, ci neueu manyét kafé. Meusi manyét Cina, Cina watée maté teungku kan jah ipakée kan? Bajée jah kan? Keunong bajée jah, geuseumiyueb bajée jah, cat tanoh ipeuduek lam kubu lam bajée jah. Nyang geujak malaikat teungku cit meurab-marab buka hana keudéh. Peugét tanyong nyang cit tai tong seuôt. Bang geuri malaikat pakai bajèe jahai geuhambô ju, bam, bam, ju geulantak malaikat. Hana tanyong-tanyong teupeu lé. Peue geujak tanyong man rabbuka. Cit tai teupeu. Bak bajèe mantong ka geuturi. Tapi meunyoe ija kapan putéh, meupikiran malaikat. Dan geupreh lé bang geu-eu malaikat soe nyoe. Lé ija kapan putéh, sebab bak putéh mandum nyoe soe dalam. Ban geu-eu meusti Abdul Wahid dalam, ka jeuet geutanyong man rabbuka, bang geu-eu Abdul Somad. Abdul Somad. Peuet boh mazhab jeuet geu. Peue-peue nyang itanyong gob jeuet geu. Geutanyong malaikat, galom geutanyong ka geuseuôt ju. Keu malaikat Abdul Somad, ya, ya, aku pikir Abdul Wahid lewat. Bang geubuka lé ija kapan Abu Kuta Krueng di dalam. Lé ija kapan Abu Paloh Gadeng di dalam. Lé ija kapan Abu Mudi Samalanga. Meupikiran malaikat. Nyang keujeuet maka hati-hati malaikat karena putéh. Meunyoe meunan na keistimewaan. Nyang keujeuet adat tajak seumayang, tasôk bajèe putéh. Usahakan tiep uroe Jumat sôk bajèe putéh mandum ngak meuhi. Leubeh-leubeh uroe Jumat adalah haji ureueng fakir. Tanyoe gasien-gasien Teungku haji tanyoe nyang keu uroe Jumat beudôh jak sôk pakaian putéh. Nya meunan. Jadi bèk lé ngon bajèe-bajèe nyang hana meu'oh meurumpok ngon Allah. Tanyoe ureueng inong lagèe nyan cit. I rumoh boh beudak beulagak, boh minyeuk wangi meurumpok ngon Allah. Nya meunan. Insya Allah, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim. Akan troh saboh watèe singoh di akhirat, la yanfa'u malun, hana manfaat harta dan aneuk, illa man atallahu biqalbin salim, kecuali ureueng nyang gèt hati. Maka Nabi geutanyoe gleh até, geupeugleh até lé malaikat, geupeusôk pakaian syeuruga, geuboh minyeuk wangi, barô geucok Nabi, geupeuék bak Allah Taala, jak cok seumayang limong watèe nyang tapeubuet lé geutanyoe siuroe simalam. Mudah-mudahan tanyoe até beugleh, pakaian beugleh, mudah-mudahan singoh di akhirat meurumpok deungon Allah. Hadirin yang berbahagia, tanpa terasa hai mi meutuwah jeuem siteungoh sa lewat 5 menit waktu Indonesia bagian lalu beurawe. Sebagai penutup, tabeuet jaroe. Geutanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe.